Meutajô-tajô, meutajô-tajô, keurutum meurubah, plek meurubah. Nyang tugoe mata ulèe meutugoe keudéh, nyang japiek mupèh, plak geubeudôh ka jeuet geujak lom. Nyang buta ka jeuet geubleuet. Akan datang jeuet keu geuchik-geuchik chip. 20 thôn nyang akan datang aneuk geutanyoe jeuet keu teungku imum, teungku imum chip. Covid nyoe na. Sehingga Ibnu Hajar Al-Haitami mengarang saboh kitab Madza fit Ta'un. Pisang-pisang droe teuh, kuéh-kuéh droe teuh, manok-manok droe teuh, iték-iték droe teuh, ka ijak peugah awak. Janda dua anak. Janda macam nan bungong. Padahai nyan bungong, bungong bak lebu. Bak lebu. Geutak gawat keujadian bungong ngon bungong dum geutanyoe. Maka lakoe woe geutanyoe hana teuh. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala ni'matil imani wal islami wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi fil hadis, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Nabi fil hadisil ukhra, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe puja Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah nyang ka neubi keupada geutanyoe bersama kesehatan, baik jasmani maupun rohani, yang mana oleh Allah nyang ka neubi nikmat cukup le keu geutanyoe sehingga han ék tabileueng nikmat Allah, sehingga Allah neupeugah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Seandainya engkau ingkar akan janji-Ku, engkau ingkar akan nikmat-Ku, maka engkau akan mendapatkan azab yang pedih. Dan seandai jih geutanyoe tasyukur nikmat Allah, maka Allah akan geutamah keu geutanyoe bermacam-macam nikmat. Alhamdulillah, malam nyoe geubi nikmat lé Allah, sehingga nikmat nyang han ék tabayeue lé geutanyoe manusia. Seandai jih Allah geuyue bayeue, han ék tabayeue. Di antara laén yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, geutanyoe mantong di ujong pacu, mantong geubi lé Allah nikmat iman keu geutanyoe dan nikmat Islam. Man teungku na nyang hana geubi nikmat iman? Na? Allah Ta'ala tidak memberikan nikmat iman dan nikmat Islam kepada kaum daripada Nabiullah Nuh alaihissalam dan kepada anak Nabi Nuh alaihissalam, Kan'an, dan kepada istrinya juga tidak diberikan nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah. Nabi Nuh alaihissalam berdakwah. Geumeudakwah Nabi Nuh alaihissalam kureueng leubeh 950 thon geudakwah. Dalam satu sejarah dikatakan pengikutnya cuma 40 orang. Dalam sejarah juga mengatakan na 80 droe nyang ikut. Nabi Nuh berdakwah 950 thon. Nyang ikot 40 droe ataupun 82 droe lam laén seujarah. Maka malam nyoe lôn dakwah 3 jeuem sagai paleng-paleng ataupun 5 jeuem. Nabi Nuh geudakwah 950 thon, nyang ikot 40. Malam nyoe lôn dakwah 3 jeuem sagai, nyoe na ikot, na ikot, na ikot ka geutan. Tameulakée beunikot. Nabi Nuh alaihi salam. Soe nan mi Nabi Nuh? Soe nan Nabi Nuh mi? Soe? Kada-kada peugah haba ngon manyét lagoe. Soe nan Nabi Nuh? Nabi Nuh nama aslinya yaitu Abdul Ghaffar. Pakon jiboh nan Nabiullah Nuh? Nuh artinya nauhin. Nauhin artinya selalu menangis sedih. Nabi Nuh neumo sabe. Neumo neudakwah, neumo, neumo, neumo sabe. Sehingga neupeugét laporan bak Allah, "Ya Allah, hai lôn pike keu umat lôn, ya Allah. Lôn dakwah keu ureuëng nyan, ya Allah, hana ideungoe lôn, ya Allah." Maka kheun Allah dalam Al-Quran, dalam surat Al-Hud ayat 41 sampai ayat 50. Kheun Nabi Allah Nuh, "Ya Allah, awaknyan hék lôn dakwah, ya Allah, hana ikot, ya Allah." Maka Allah neukheun bak Nabi Allah Nuh, "Nuh, isna'us safinah." Nuh, peugét saboh peurahu betra. Maka geupeugét lé Nabi Allah Nuh alaihissalam betra, singkat cerita. Neupeugét betra lé Nabi Allah Nuh di ateueh bukét. Di ateueh bukét. Maka ureuëng laén ikhém mandum. Tinggai kheun Nuh majnun, Nuh pungo. Masa jak peugét kapai di ateueh bukét, sakét iji, brat teupéh ulée jameun. Igob biasa ipeugét kapai di binéh laôt, nyoe si Nuh di ateueh bukét, oh, pruek ju Nuh. Ikheun keu Nabi Nuh macam ikheun. Sehingga Nabi Nuh ka lheueh neupeugét kapai ka siap. Ka lheueh siap, singkat cerita, siap kapai. Sehingga lheueh siap kapai nyan, na ureuëng nyang dengki. Na ureuëng nyang dengki kalon kapai Nabi Nuh di ateueh bukét, na lam kawan, lam keulompok nyang dengki, nyang beungéh. Kheun ureuëng nyan, "Hai, kapai si Nuh ka lheueh, peue na reuncana taboh ék sigoe sapo?" Oh, pakat that. Jeuet pakat. Nyan eu bak buet maksiet. Bak buet gét lam saboh keulompok seubagian na cit ureuëng nyang beungéh. Contoh lagée tapeubuet mulod malam nyoe, na seubagian na nyang beungéh nyoe. Nyang seubagian na nyang beungéh. Contoh, nyang beungéh Wahabi. Wahabi brat beungéh keu mulod. Mulod ipeugah beungéh bid'ah. Ipeugah peurayakan mulod bid'ah. Kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Eh, pungo. Wahabi. Na lam kawan nyoe? Hana. Beungéh hi. Beungéh hi Wahabi. Peugah mulod. Meunyoe pajoh teuga jih. Mulod han jeuet, Samadiyah han jeuet, beuet bak kubu han jeuet, mandum han jeuet, bid'ah. Meunyoe mandum tapeugah bid'ah, mandum bid'ah geutanyoe. Malam nyoe bid'ah, mandum bid'ah. Sabat buet nyang hana geupeubuet lé Nabi nyan mandum bid'ah. Contoh, mi lôn neutanyong, Nabi na geujak u haji? Nabi hana geujak u haji? Nabi na geujak u haji? Hai Arab geudeungoe kiban hana geujak u haji lé di. Tetapi ka hantom ikheun, salam dan salam kami sanjung sajikan kepada Nabi geutanyoe bersama, Haji Muhammad. Na teuikheun? Ha? Na teuikheun Haji Muhammad? Di ureuëng geutanyoe gawa na tatuléh bak undangan, nyang hana tatuléh ha han geutem jak. Contoh, meuteun nan geuh Ismail, ka Ismail inoe, Ismail langét. Contoh, nan geuh Ismail ka lheueh geujak u haji, Haji Ismail geutuléh ha. Hana ituléh lé panitia ataupun lé po rumoh ha, ituléh Ismail jok undangan, ho teungku undangan. Tatanyong teuk teungku na neujak. Pane, hana keunong ngon ku. Hai baroe ikheun lôn jok undangan, Ismail ituléh hana ituléh ha. Bak hana ituléh ha, ha nyan hana jeulaih, karang ti hantu. Nabi Muhammad hana sambong na geujak u haji. Nabi Muhammad na geujak u haji na ka? Ngon peue jak u haji? Ngon unta jak u haji. Geutanyoe na tajak u haji? Tajak u haji, ngon peue tajak? Ngon bid'ah. Nabi hana tom geuék kapai. Bid'ah. Man kiban teungku tajak u haji singoh neusewa ju leumo-leumo Peugeot tajak dak kaju. Neubagah droe. Bid'ah. Nabi Muhammad na tom geutagong kuah pliek. Nyoe gohlom dakwah. Nabi Muhammad na tom geutagong kuah pliek. Mai droeneuh geutagong kuah pliek bid'ah. Man kiban cit teungku. Kiban cit teungku nyan bid'ah. Nyan kon buet hana geupeubuet lé Nabi, Nabi na geupajoh kuah pliek, hana, hana kuah pliek. Nyang na kuah pliek di Aceh, di Medan lôn jok ipo di muka di truh hai tu. I Aceh kuah pliek. Nabi na geuék u. Nabi na tom geuék u. Nabi na geuék u. Ma ureuëng-ureuëng ék u kiban ka bid'ah. Nyan singoh na ureuëng ék u neugeusuek bak rueng geuh. Su neugeusuek teungku nyan bèk neuék u teungku bid'ah, neueu pura ék peue parang peue bau bak ulèe neuh. Maka kon buet barangkapeue nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah, hai Wahab. Wahabi. Kon mandum buet nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah. Meutuléh di dalam kitab Hasyiah Syanwani ala Mukhtasir Abi Jamrah, juzuk pertama, halaman pertama. Inan meutuléh lam kitab nyan, "Wa ya'khudzu ma amarallah, wa tatruk ma amarallah, wa ma amarar Rasul." Cok nyang geuyue lé Allah, tinggai nyang geularang lé Allah. Cok nyang geuyue lé Rasulullah, tinggai nyang geularang lé Rasulullah. Nabi na tom geularang han geubi peugah rayeuk lahé droe geuh? Na tom? Hana. Nyang geuyue na? Nyang geuyue na? Hadih nyang geuyue na? Hana. Sikira-kira até tapeubuet na sakét até Nabi tapeurayeuk lahé geuh? Berarti göt jeuet peubuet hana peue. Maka Nabiullah Nuh, singkat cerita bunoe, Nabiullah Nuh alaihissalam, neupeugah petra, neupeugah petra cukup raya. Ikheun lé ureuëng saboh keulompok, "Teungku, hai, na hawa neuh na toh ék lam petra nyoe?" "Oh, cukup brat hawa aku." Geujak di ureuëng gatoh ék. Geuék u meulasah, meunyoe basa geutanyoe geupeugah pengumuman. "Pengumuman! WC umum dibuka." Ureuëng mandum jak toh ék keunan. Jak bak petra Nabi Nuh jak toh ék. Watée jak toh ék bak petra Nabi Allah Nuh, dudoe na ureuëng japiek, na ureuëng buta. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, droe hana neujak?" "Kiban kujak lé, lôn han deuh kukalon. Man na hawa neuh nak toh ék lam petra Nabi Nuh. Cukup brat hawa aku nyan, ureuëng-ureuëng buta hawa geumaksiet." Nyang japiek pih meunan. Watée geumé keudeh lheueh kiban meutajô-tajô lôn pih hana kawan nyan. Meutajô-tajô, meutajô-tajô, keurutum meurubah, plek meurubah. Nyang tugom mata ulée meutugom keudeh, nyang japiek mupéh, plak geubeudôh, ka jeuet geujak lom. Nyang buta ka jeuet geubleuet. Nyan teuh hana teujalok ék jeuet kubat. Nyan droeneuh mi singoh ka. Neuwoe u rumoh, ya nyang kabur mata. Ci neuleuboh ék keuranti puléh. Nabi Allah Nuh alaihi salam ipeugah, "Rubah." Iwoe keudeh, itanyong, "Hai, ikah capiek keuh lagoe jeuet kajak?" "Oh, pane na ubat lam petra sinoe." "Ikah ka jeuet kableuet lagoe?" "Eh, ubat lam petra sinoe." Jak teuh mandum ureuëng. Jak mandum ureuëng jak cok ék. Peugah lom pengumuman, "Pengumuman! Rumoh sakét umum dibuka." Mandum ureuëng jak. Jak cok ék mandum. Nang nyang teulat. Hana lé ék, kheun ureuëng, "Peuék sanjo, peuék sanjo, peugleh." Peuék sanjo itarek ngon cok ék, ka habéh gleh mandum petra Nabi Nuh alaihi salam. Kemudian, 40 uroe, 40 malam jiteuka ujeuen. Bayangkan, mi, nyang na neumé sinyak, meunyoe teukeudi lawan deungon dot, neubi dot. Bék karu. Oh, Teungku, meunyoe teukeudi hai lawan ngon dot, neubi dik. Oh, dik ngon dot hai lawan, neugiduek. Maté, oh, pane maté manok saboh-saboh umpung geuduek aneuk hana maté. Bak awai that neumeudawa droeneuh. Ka, bék karu nyak kupeubeuet ma keuh. Nabi Allah Nuh alaihi salam. Watée lheueh Nabi Allah Nuh alaihi salam peugét nyan, itôh ujeuen 40 malam, 40 uroe. Meusiuroe mantong itôh ujeuen lagée bunoe geutanyoe ka meubak-bak até teuh. Ikée kobra bak-bak até, untang ék jadeh puanam nyan hana jeuet ka phak 3 juta malam nyoe. Tingat ku nyoe, ujeuen, bahkan kutawasul keu Rasulullah, "Ya Allah, neubi bèk ujeuen, ya Allah, ya Rasulullah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Beu bèk ujeuen malam nyoe, lheueh lôn woe ho mantong. Kan ka tatawasul kepada Rasulullah. Lheueh peugöt beutra Nabi Allah Nuh alaihissalam ka siap. Maka Nabi Allah Nuh geuék, geutanyong, "Kiban nyang ikot deungon lôn? Amantu billah, nyang ikot beriman kepada Allah, silakan irkab ala safinah, ék ateueh beutra." Maka ék di ateueh beutra, lheueh ék ateueh beutra, geutanyong lé Nabi Allah Nuh, "Hai, ma aneuk miet lôn na lam kawan?" "Hana." "Kan'an, aneuk lôn?" "Hana cit." Maka geuék Nabi Allah Nuh geudong, geuhôi, "Ya bunayya." Umat teungku pakon rayeuk that geuhôi. Hai jiôh bak geudong idéh laôt, Nabi Nuh inoe geudong, keu rayeuk geumeusu. Bèk trok bak nyan nak tanyong. "Ya bunayya, irkab ma'ana, wa la takun ma'al kafirin." Oh aneuk lôn, boh até jantong, taék sajan lôn keunoe lam beutra. Bèk tadong sajan ureueng gampông, hana soe tulông keucuali Allah Ta'ala. Geuhôi aneuk Nabi Allah Nuh. Ikheun lé aneuk geuh, "Ayah, han lôn ék ayah, as'udu ila jabal." Lôn ék ateueh bukét. Geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Hai aneuk, bukét-bukét lam." "Han lôn ya, lôn ék ateueh gunong, gunong-gunong lam." Maka geuhôi ma aneuk miet geuh. Geuhôi ma aneuk miet Nabi Allah Nuh, "Ya zaujati." Geuhôi, "Ya zaujati, oh my darling." Nyoe basa nyang awak nyoe. "Hai ma aneuk miet lôn, taék keunoe sajan lôn dalam beutra." Seuôt lé ma rumoh, "Han ilôn. Lôn ék ateueh bukét, bukét-bukét lam." "Han ilôn. Lôn ék ateueh gunong, gunong-gunong lam." "Han item." Teutab geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Hai peurumoh lôn, meunyoe bit han tatem ék ngon lôn, goodbye." Seuôt lé peurumoh, "Good, good." Maka tenggelam, maté. Watée maté, hana neubi nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe mantong geubi nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian, salah dan salam tak lupa pula kita berdoa kepada Allah. Sudi kiranya disampaikan kepada junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana bak malam nyoe geutanyoe taperingati malam lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada al dan keluarga sahabat beliau sekalian, dan kepada tabi' dan tabi'in, dan kepada ulama-ulama mutaqaddimin, dan ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Takzim wa ikram yang mulia kepada Bapak Camat dan kepada Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili Bapak Danramil, dan kepada Teungku Geuchik Gampông Ujong Pacu, dan takzim wa ikram kepada Abu Imum nyang saat nyoe baleuh geubi keuseumpatan, geubi kata-kata sambutan bak geubaca nan lôn Ustaz Ibnu Sa'dan MS. Ureuëng itanyong MS nyan putra, ipike keu geular nyan. Kok le ureuëng WA nyan geular putra, iron kupeugah laju SS nyan geular master sosial, ipeuté. Padahai MS nyan Muhammad Saleh nan yah kée. M Muhammad, S Saleh. Karena meunoe mi watée lôn jak khutbah keudeh u Lhoksukon. Di meulasah geudong. Padahai nyang keunong khatib Abon Ibnu Sa'dan, MK ipeugah, mantong kuli. Lôn Abi Ibnu Sa'dan, MK cit mantong kumbang. Meujak teuh kamoe dua, ma saboh amplop peuet dua ka mungken. Nyang keuh meusigoe-goe trok keunan saban nan. Padahai jadwal lôn, panitia geutelepon ureuëng nyan. Ka kheueh meutulak-tulak kisah, kareuna gobnyan Abon lôn abi teuga Abon. Maka lôn jok khatib keu Abon, ka kheueh lôn dong imum, man seudeukah sadub sikulôn kalon. Maka jih lôn peugét, Ustaz Ibnu Sa'dan MS, Muhammad Saleh, kon master sosial. Ka, trok bak nyan saboh tapeugah. Kemudian, yang paling istimewa keu geutanyoe bandum, yaitu kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat yang hadir bak malam yang berbahagia raya nyoe, tujuan dan maksud sama-sama geutanyoe tadeungoe dakwah tentang kelahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue guna geutanyoe tarayakan lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ka malam nyoe keudeh poin. Le that bungong inan gampông nyoe. Bak leubeh na. Pat na teumpat saboh basu na. Hana neumé bak leubeh kami? Hana? Ka. Malam nyoe yaitu sigohlom tapeugah lahé Nabi mi, lôn neuk tanyong mi. Lahé Nabi pajan mi? 12 Rabiul Awal meutuwah. Malam? Malam Senin. Poh? Poh padum? Poh 6 cot uroe? Poh padum? Suboh. Lahé Nabi suboh. Eunteuk rab-rab suboh tapeugah lahé Nabi jeuet. Jeuet. Eh, neudua. Oke, hai. Ka. Insya Allah até tapeugah lahé Nabi. Malam nyoe lagée nyoe rupa lé panitia bunoe geusampaikan lé Abu Imum bahwa sajih bunoe na dike tujoh boh ulée. Tujoh boh ulée makna jih tujoh boh keulompok. Tujoh boh regu, bèk neupike ulée laén droeneuh. Tujoh boh ulée, tujoh boh keulompok dike, kemudian na dike, na khauri dan semacam jih. Kemudian malam nyoe diadakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi nyang ata bunoe uroe tapeugét malam nyoe. Kemudian dihias panggung lé aneuk muda. Lé aneuk muda dan mudi berpartisipasi dalam acara nyoe, yaitu Gampông Ujong Pacu, alhamdulillah. Lôn seubagoe seunang lôn, bangga lôn. Tangieng podium cukup meriah. Nyan hasil kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Bismillahirrahmanirrahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Meutuléh di dalam kitab Hasyiah Sawi Ala Jalalain karangan Syekh Muhammad bin Muhammad As-Sawi ataupun Imam Jalaluddin As-Suyuti, Imam Jalaluddin Al-Mahalli, arti habl, arti daripada wa'tasimu bihablillah, hablun ai dinon, agama. Berpegang teguh di tali Allah, bèk gata cre-bre. Alhamdulillah, malam nyoe kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha cukup lagak gampông geutanyoe neugala. Malam nyoe tasediakan sound system cukup bereh, bak kursi, bak duek, kediakan kerucut, macam, alhamdulillah, cukup lagak. Hasil kerja sama muda ngon tuha. Maka Imam Al-Ghazali, pengarang kitab Ihya Ulumuddin, neupeugah, "Kunu kal yadaini, wala takunu kal uzunaini." Jadilah engkau bagaikan dua tanganmu, janganlah jadikan engkau bagaikan dua telingamu. Geutanyoe lam saboh gampông, lam gampông beujeuet lagée dua jaroe, han geubi lagée dua punyueng, kon punyie. Dua punyueng. Kiban dua jaroe neukalon? Jaroe uneuen neukalon, jaroe uneuen. Hai meurumpok ureueng beuet saleuem ngon jaroe uneuen. "Assalamualaikum," jaroe uneuen. Pajoh khauri, pajoh makanan ngon jaroe uneuen. Meu'ah desya ngon jaroe uneuen. Peubuet meudrong kapu nyang tapeugét disunahkan tagrak awai ngon jaroe uneuen. Watée tatueng seumayang disunatkan rhah jaroe uneuen lé phon. Dan laén-laén jaroe uneuen keu, jaroe uneuen bak buet nyang gét. Seudangkan jaroe wie bagian klinik servis, bagian uet-uet leubo. Jaroe wie bagian uet-uet leubo, klinik servis. Jaroe wie ngon jaroe uneuen keureuja sama. Jaroe wie ngon jaroe uneuen keureuja sama ci neukalon. Walaupun jaroe wie ngon jaroe uneuen, meunyoe teukeudi gatai jaroe wie hana tuwah SMS jaroe uneuen, langsong igaro keudroe. Gatai igaro ju. Ataupun gatai jaroe uneuen igaro lé jaroe wie. Kerja sama, hana beungéh awaknyan kerja sama, walaupun jaroe wie bagian sipeue sagai jih. Tapi jaroe uneuen le bagian peue. Sehingga ikheun lé jaroe uneuen bak jaroe wie, "Oh man, jaroe wie kok sayang ku keu kah. Lôn kok brat sayang ku kah hai jaroe wie." Saking sayang jaroe wie ijok euncien sineuk keu jaroe wie. Lé jaroe uneuen ijok euncien sineuk keu jaroe wie. Ibi jeuem lom siblah keu jaroe wie. Ci neukalon? Droeneuh mi watée tunangan-tunangan jameun na teuingat neuh. Watée ipeusok euncien jaroe toe. Jaroe klok le. Jaroe wie. Jaroe wie neu-eu kerja sama. Teutapi geutanyoe han geubi lagée dua punyueng. Han geubi lagée dua ôn punyueng. Punyueng wie ngon punyueng uneuen na tom meurumpok mi. Na tom meurumpok dua. Pajan meurumpok? Watée na yup ulée ban yup moto giléng. Watée ka meusupet ulée nyan barô meurumpok wie uneuen ngon wie. Wie kiri, wie blah wie, uneuen, nyan barô meurumpok, ka na yup ban moto giléng, keupeue dalam ka hanco. Maka neu-eu kerja sama cukôp lagak. Neu-eu jaroe wie kerja sama mi. Jaroe wie ngon jaroe uneuen kiban kerja sama neu. Ci neukalon, keunoe neu-eu. Jaroe wie neu-eu watée jak, watée tajak geutanyoe. Meunyoe teukeudi jaroe wie ukeue, jaroe uneuen wie. Meunyoe teukeudi jaroe wie ukeue, jaroe uneuen u likot. Meunyoe jaroe wie ukeue, jaroe wie ukeue, jaroe uneuen u likot. Meunyoe jaroe uneuen ukeue, jaroe wie u likot. Hana peutheun ganti jaroe mandua nyoe. Meudeh ka ikheun lé jaroe wie, hai kuat tem kée u likot sabe nyoe beukeue sigoe meunyoe tajak meunoe ka lagée robot. Ataupun ikheun lé jaroe wie, kée hai ku likot sabe, hai ku ikeue sabe beu likot, meunyoe meunoe likot ka lagée manok teubalek. Kerja sama neukalon. Tapi jak sigoe wie, sigoe ukeue, sigoe u likot, sigoe ukeue, sigoe u likot, kerja sama. Nyang meunan lam gampông geutanyoe kerja sama, ureuëng tuha ngon aneuk muda kerja sama cukôp lagak. Cukôp lagak kerja sama, apalagi lam buleuen puasa cukôp lagak. Bai dong imum aneuk muda barô iwoe dayah. Malam nyoe Teungku Fajri dong imum. Sigohlom dong imum keu ka azan ilée Isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé Dek Ti rumoh. Bang Fajri droe ku azan. Seunang ipakat jak u meuseujid. Geujak u meuseujid ataupun meulasah. Nyang laén geujak u meulasah. Ka dong imum ka sumbayang, sumbayang. Allah, aneuk muda dong imum. Allahu Akbar. Sumbayang tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sampai waladdallin. Itu bèk na kheun sampai droeneuh. Lôn kupeucepat sampai waladdallin. Baca Alhakumut Takatsur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Aneuk muda dong imum, poh 8 lewat 10 ka lheueh tarawih. Nyang bileu aneuk muda, fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Aneuk muda. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanam. Aneuk muda, poh 8 lewat 10, ka bak keudè kupi geutanyoe. Kheun ureueng, mantap that imum malam nyoe. Lagèe taék seupati seutar bak takongan geubalap. Geukheun lé ngon di sampéng lé uman, cukup mantap imum malam nyoe, saking mantap meusapeue han kuteumé kheun. Nyan pih gawat lom. Saking brat mantap meusapeue han kuteumé kheun. Nyan kerja sama nyang baca doa ureueng tuha. Tapi meunyoe teukeudi ureueng tuha hana roh, hana roh aneuk muda lam gampông ureueng tuha lagèe haba tapeugah meunoe, bak geuazan mantong kayô ureueng. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Keubanyakan lagèe nyan, tameulakèe gampông nyoe bèk meunan. Beuna aneuk muda nyang azan ureueng tuha umu ka 70, ka bèk-bèk danoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun lé ureueng sampéng rumoh, "Pat meukumat beko lé di seupôt-seupôt." Beko ipeugah. Ka lheueh, ka hék geubang lé Teungku Imum, hana soe jak meunasah. Ipike boh pane Malik Mawat trok meuseujid. Bak meunasah, han geujak, yo. Geupancéng ngon seulaweuet. Sallallahu rabbuna, hu rabbuna. Soe neujak? Geudeh imum ureuëng tuha watée taraweh malam, ureuëng tuha hana rhoh aneuk muda, aneuk muda lé-lé ngon chip, ateueh tapeugah chip. Habéh keu malam nyoe. Aneuk muda hana, ureuëng tuha. Ureuëng tuha deh imum bak usalli mantong yo geutanyoe. Usalli. Usalli. Usalli Allah. Geutanyoe kabar geuh nyan hana jadeh lom. Ka keudeh, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alam. Arrahmanirrahim." Ka abéh keu lam kawan. Aneuk miet, aneuk muda, main SMS keudroe, WA keudroe. WA keudroe. Kali seumayang, geukheun lé ureuëng tuha. Fadlan minallahi wa ni'mah. Kheun aneuk muda lam kawan, "Teungku Imum!" "Oh, na lôn." "Padub taraweh malam nyoe?" "Hai, lagée biasa, 20." "Lapan mantong, singoh sambong cok uroe lom." Ipeugah sambong cok uroe, meunyoe teukeudi hana keureuja sama ureuëng tuha ngon aneuk muda. Maka buet marang gampông meunyoe hana tuha ngon muda, han lawan. Mi, iron atom neutagun-tagun kuah pliek. Nah, nyan neutagun kuah pliek jih neukalon. Watée tatagun kuah pliek, tacok gulée, ôn ubi, ôn ubi muda. Boh cawieng, boh cawieng mu. Boh mulieng, boh mulieng tuha. U tuha neu. Ôn muda, u tuha. Tatagun kuah pliek cukup meurasa. Teutapi seandai jih sama-sama muda cukup hék teuh. Sama-sama muda teuh. Ôn ubi muda. Boh trueng muda. Boh cawieng muda. U muda. Keu santan, u muda. Jangankan geutanyoe bu ié trét. Hai. Ataupun sama-sama tuha mandum. Nyan pih cukup hék teuh. Sama-sama tuha. Ôn ubi tuha. Boh cawieng tuha. Boh mulieng tuha. Boh trueng tuha. Reubong hana reubong, peureudée trieng koh. Nyan jangankan geutanyoe, kaméng ya trek, isuroe kaméng bék lôn keudeh ju. Hai, tapi meunyoe keureuja sama aneuk muda ngon ureuëng tuha, cukuplah lagak. Maka di dalam Al-Quran Allah geujelaskan, dalam Al-Quran keu nan-nan binatang, Al-Baqarah, sapi beutina, An-Namlu, semut, An-Nahlu, leubah. You know leubah? Nan teupeue leubah? Oh, unau, leubah. Al-fil, gajah. Al-ankabut, laba-laba. Geupeugah lé Allah. Geucok iktibar bak geutanyoe. Saboh mantong contoh, an-nahlu, leubah. Unoe mi. Unoe ci neukalon unoe. Ci neukalon unoe, persatuan unoe cukup lagak. Persatuan unoe cukup lagak, ci neukalon unoe. Unoe wat ipajoh makanan, makanan mangat, watée peuteubiet juga mangat. Unoe na jih pajoh peue makanan haleue. Unoe makanan jih yaitu sari pati bunga. Watée jipeuteubiet madu. Ipajoh haleue jipeuteubiet juga haleue. Di geutanyoe tapajoh boh drien jiteubiet boh jengkol. Tapajoh mangat watée teubiet boh jengkol. Ci neukalon unoe. Keumudian lom unoe ci neukalon unoe, persatuan unoe luar biasa. Unoe watée idong bak saboh-saboh teumpat hana iganggu teumpat nyan. Idong cukup ramé bak saboh kayée, bak sibak bak kayée, bak sibak cabeueng, idong cukup jai unoe. Hantom tadeungoe krutum patah, tatanyong bak ureuëng pakon patah, unoe mubake. Hantom. Teutapi apabila unoe jineuk teubiet ataupun hana iduek lé bak teumpat nyan, iminah peurlahan-lahan sehingga bak teumpat nyan hana iganggu. Nyan unoe. Keumudian unoe, meunyoe teukeudi saboh unoe beurmasalah, tapoh unoe saboh, mandum unoe laén ijak. Saboh unoe sapoh, Mandum unoe laén ijak. Lôn ka lheueh lôn tanyong bak ureuëng cok-cok unoe. Lôn tanyong, "Teungku, droeneuh Teungku kiban cara neucok madu bak unoe, kiban cara?" "Oh, meunoe Teungku." "Hai kab neuh." "Oh, meunoe Teungku, jih watée tacok nyan tathot luweue, tathot bajée Teungku." Ka paloe teuh, thot luweue thot bajée, kolor? Oh, kolor hana Teungku. Thot luweue ngon thot bajée. Oh, thot luweue ngon thot bajée. Makiban teuh, watée tathot luweue ngon tathot bajée, watée ikab bak tuboh tanyoe, hai kab jih Teungku. Asai hana taganggu jih, hai ganggu geutanyoe. Man meunyoe teukeudi tapakée bajée, watée tathot bajée, ilôb lam sapai, ikab teuh, roh tacupet, maté ngon, meuramah geutanyoe Teungku. Oh, meunan ya. Oh, meunan. Nyan di unoe, saboh sakét, mandum ijak. Meunan cit geutanyoe peumuda, ureuëng gampông geutanyoe. Lam gampông geutanyoe, sidroe nyang sakét, mandum tajak. Beuna persatuan di gampông. Bai kalon lé aneuëk muda, lé keutua peumuda, na ngon sidroe aneuëk muda, iduek bak taméh meureujo-reujo ni babah. Sidroe aneuëk muda bak taméh meureujo-reujo ni babah. Ikheun lé keutua peumuda, "Hai, pakon ikah tahe-tahe meunan lagée ureuëng karab maté?" Meureujo-reujo ni babah keu bak kaduek, pakon? "Alah, Allah peugah, bigong cukôp awai ku meukawen." Awai meukawen. Lét ku. Awai meukawen. Oh, awai keu meukawen, ikheun lé keutua peumuda. Nyoe. Jak u meulasah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman. Ubena peumuda gampông Ujong Pacu, harab jak u meulasah jinoe ju. Jak mandum keunoe nyang lam blang teungoh beudeuplak tu. Dong keutua peumuda, geuchik-geuchik trok, teungku-teungku imum mandum trok. Jak keutua peumuda peugah haba, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Hana mukadimah, langsong ju. Ngon geutanyoe ipak meureujo-reujo ni babah, kupiké. Ipak meureujo-reujo ni babah. Kupeugah A B jaweueb. Man pakon, pakon keudua? Peue pakon, awai meukawen. Man kiban? Peue kiban? Tatreun-treun malam nyoe. Bak lôn sijuta, kheun keudua peumuda. Bak lôn sijuta. Seuôt lé wakil, bèk hana meu'oh. Bak lôn 500. Seuôt bak geuchik, bèk hana meu'oh. Ikèe 2 juta beuh. Man Teungku Imum, boh pané péng Teungku Imum tadi. Teungku Imum keu hana le gaji Teungku Imum. Buet Teungku Imum lagèe haba lôn kon tahina Teungku Imum, model luek-luek punggong 15 ribèe jok. Hana ék-ék tarif nyan, kok peureu ureueng. Teungku Imum beuleu neujok seudeukah keu Teungku Imum. Dan meutuléh di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin karangan Imam Jalaluddin As-Sayuti fi Fadilati Sadaqah. Nyang paleng le neubi pahala daripada tajok ma ngon ayah teuh leubeh le tajok keu teungku, Teungku Imum jok. Bèk luek leubo ma tanyoe ayah keunoe 5 ribèe tajok. Di Teungku Imum batang undang göt Teungku Imum u rumoh. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." Di Teungku Imum teungoh batuk, teungoh sakét, "Neujak Teungku rumoh lôn neumeudoa, sigoe wirid tamat samadiyah." "Gèt, insya Allah." Man lôn su hana bèk hana peue Teungku Imum, keubeureukat na droe Teungku Imum. Klik lom, ureueng aja. Plak trok. Plak trok Teungku Imum ka lheueh meudoa tu. Nyoe geutanyoe taniet pahala samadiyah. Keu Teungku Bulan bi Teungku Bulen. Tameulakèe bak Allah. Beuteurimong peue nyang tanyoe baca. Astaghfirullahalazim. Ka abéh geubaca. Qul huwallahu ahad. Geu-100 goe geubaca. 100 goe keu ma tanyoe, geukirém pahala keu yah tanyoe. Plak geuwoe rumoh geupiké seunang até, geupiké 100 jok. Pleh geubuka, 2 ribèe teungoh geulet ma geuh. 2 ribèe teungoh seudeukah. Keu Teungku Imum, nyoe kubela droe Teungku Imum nyoe. Ka, mandum takalon realita meunan keujadian. Maka keu teungku-teungku beuleu neujok seudeukah. Kon kupeugah malam nyoe beuleu neujok keu lôn. Kon peugah malam nyoe beuleu neujok keu lôn, kon ilôn hana kupiké seudeukah nyan. Mubacut hana kupiké. Bah piké lé panitia mantong. Ka. Ho ka cerita bunoe? Ho ka cerita? Oh. Unoe ka urab. Unoe. Maka watèe deungoe dakwah bak babah teungku neukalon. Oh. Unoe neukheun bèk urab. Peubuet urab. Unoe, kheun keudua peumuda, "Bak lôn 1 juta." Kheun wakil, "Lôn 500 mantong." Teungku Imum lagèe haba teupeu, "Bak lôn 150." Thon aneuk muda laén, "Bak lôn 100." "Bak lôn 50." "Bak lôn 100." Trok ureueng inong padub-padub droe. "Inong meusapeue hana teungku, meusapeue hana teungku, bak lôn, nyang na ranub teungku." "Ranub tuléh, tuléh ranub." Teuôt lé mi ujong jih kap pha. "Bak lôn hana si teungku, han kudoa han peugah, péh pha lom." Lôn uroe peugah pih teungku, teungku tudeh ku teungku bak lôn na keu titrok siluthen mantong. Ka titrok siluthen. Teuôt lé Miwa deh. Lé Kak Nah likot. Bak lôn meusapeue hana, lôn hana kujak u blang batée teuh. Bak lôn meusapeue hana, bak lôn, ilôn hai kupike, ilôn bahan dalam, mantong urusan lôn ka bahan dalam geuh nyan. Berarti malam nyan meuteumé péng 10 juta, alat ka bèrèh, dumpeue ka bèrèh. Cukôp mantap gampông nyoe. Peugöt nan gampông, kawen julo-julo. Nyan insya Allah gampông tanyoe akan jeuet. Baldatun thaibatun wa rabbur ghafur. Meunan gampông tanyoe. Hai pemuda-pemuda, generasi Islam, geutanyoe generasi Islam. Bèk lalée geutanyoe. Nyan na gampông, aktivitas di gampông, insya Allah laksanakan. Peubuet. Insya Allah, gampông geutanyoe akan menjadi baldatun thaibatun wa rabbur ghafur. Mi, mantong ék neudeungoe, Mi? Mantong? Ya. Karena kamoe pakon meutanyong bak Umi, bak droen hana kamoe tanyong, Ayah. Pakon ka neupageue lé droen, Umi. Malam nyoe ka neupageue lé droen, karena meunyoe teukeudi ureueng inong woe, kamoe agam woe. Tapi seandai jih droen mantong neuduek inan, kamoe hana muwoe, karena droen magnet bagi kamoe agam. Nyang na bak pintoe, ngon bak pintoe neutôp, bèk geuteubiet ureueng inong. Mi, ureueng phon peugah dakwah Abu Lahab. Ureueng phon peugah dakwah Abu Lahab. Soe nan Abu Lahab, Mi? Kai Lahab lom, bunoe pih tatanyong binoe, na binoe cit. Nyoe tatanyong Abu Lahab, i Lahab cit. Soe nan Abu Lahab? Nan Abu Lahab, nan asli Abdul Asnam. Abdul Asnam, geular sagai lakab Abu Lahab. Di Aceh cukôp le ka Abu. Cukôp le Abu di Aceh. Teumasok Abu Furaihan. Abu Farhan Furaihan, nah. Abu cukôp le, jameun pih cukôp le Abu. Abu Lahab. Sampai trok u Kanada, Abu chik ureueng gasien. Nyan Abu bak nyoe cukôp le Abu. Maka Abu Lahab digelar Abu Lahab. Nan droe asli Abdul Asnam. Tukang peugöt-peugöt patong. Ka, Abu Lahab, watée Nabi Isra dan Mi'raj. Watée Nabi Isra dan Mi'raj neutreun Nabi, singkat cerita, neutreun Nabi samping Ka'bah. Lewat Abu Lahab, plak lewat Abu Lahab, geuhôi lé Nabi, "Abu, Abu, putra." Keunoe neujak ilée Abu. Putra, meunoe Abu beuklam ilôn geupeujalan lé Allah, geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Dari langét sa, langét dua, sampai langét tujoh, sampai meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala, geubi seumayang keu geutanyoe 50 watée. Dudoe kulakée kureueng, lakée kureueng jeuet limong boh watée. Geupeuwajéb keu lôn dan geupeuwajéb keu droeneuh. Geukhém Abu Lahab, cukôp raya geukhém, tuah jieb oralit, sakét pruet geuh. Teukhém geuh Abu Lahab. Ngon peue ka jak keudeh Muhammad, ci beuet aki siblah. Plak geubeuet aki siblah. Siblah teuk. Hanjeuet tabeuet Abu rubah. Ngon peue cit ka jak. Ikei meunyoe nyang ka peugah ngon punggong han kudeungoe. Nya kheun Abu Lahab. Ureueng phon peugah dakwah, ha? Abu Lahab. Dudoe geukheun lé Abu Lahab, "Hai, meunyoe bak lôn ka tajeuet peugah meunan, singoh ka tajeuet peugah bak ureueng ramé." Nyang peunteng Abu bak droeneuh ilée. Meunyoe bak ureueng laén cukôp mudah, asai na droeneuh ka bèrèh, kheun Nabi. Sabab Abu Lahab, ya, nyang mé-mé nan Nabi Muhammad, tapi nyang perkenalkan Nabi Muhammad Abu Lahab. Nyang memperkenalkan Nabi Muhammad Abu Lahab. Maka geukheun lé Abu Lahab, "Singoh peugah pengumuman, gét." Geujak Nabi mandum. Geuceuramah Nabi. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beuklam ilôn geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Dari langét sa, langét tujoh, langét sampai terus jih sampai meurumpok deungon Allah. Sampai geupeuwajéb seumayang 50 boh watée, sehingga lôn lakée kureueng, lakée kureueng, sehingga geubi limong boh watée. Geupeuwajéb keu lôn dan geupeuwajéb keu geutanyoe mandum." Geuseuôt ju Abu Lahab. Sigoe teuk geuseuôt lé Abu Lahab, "Muhammad, ngon peue ka ék u langét?" Geumé lé Allah deungon burak. "Han kupatéh. Ci beuet aki, jeuet ka ék." Pléh geubeuet aki. Beuet sigoe teuk. Pléh beuet sigoe teuk. Karôb, hanjeuet teurubah Abu. Meunyoe teukeudi nyan ka peugah, meunyoe teukeudi nyan ka peugah Muhammad ka kumpôi wak lôn lam uroe tarek, meungoh hai wak deungoe, meungoh punggong hai gak woe Abu Lahab. Ureueng phon peuduek dakwah Abu Lahab. Nyang woe dakwah Abu Lahab. Nyang awai woe dakwah Abu La. Ilôn hana ukheun. Ateueh bèk na tunyok bak mata, ah, Abu Lahab, nyan itrom nyoe. Ka. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. The point, lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe taperingati lahé Nabi. Peue tujuan dan maksud taperingati lahé Nabi Muhammad? Jawabannya adalah untuk mengenang, untuk geutanyoe keunang pakiban perjuangan Rasulullah yang mulia. Karena tiep-tiep nyang mulia na bak Nabi, mandum ata nyan jeuet mulia. Bajée nyang geusok lé Nabi mulia, jubah nyang geusok lé Nabi mulia, sorban nyang geupakée lé Nabi mulia, silop nyang geusok lé Nabi mulia. Meunyoe ureuëng ka geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng nyan mandum-mandum mulia atas na bak ureuëng nyan. Neu silop-silop Nabi mulia. Trok bak silop Nabi mulia. Sehingga lé geutanyoe bersama, taeu ureuëng-ureuëng nyang mulia geupeumulia lé Allah. Watée ureuëng geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, mandum ata ureuëng nyan pakai mandum mulia. Contoh. Contoh Abu Tumin. Abu Tumin blang bah deh. Sampai ke besar. Abu Tumin. Kon tahina Abu Tumin. Abu Tumin geupakée topi lobé. Mah, topi Teungku Haji nyan. Harga ka 50 ribée sagai. Padub inoe harga? 50 ribée ataupun 40 ribée. Topi geupakée lé Abu. Topi geupakée lé Abu, 50 ribée harga. Watée geusuet topi Abu, plak geusuet topi Abu, geupeuduek ikeue geuh nyan. Pleh ikeue geuh nyan, tanyoe taduek inoe. Nyan ngon topi Abu, taputa topi Abu, 3 mètè jiôh. Topi geusok lé, leubeh yo dikeue topi geusok lé Abu. Ngon keu Abu. Topi mantong kayo teuh. Keu topi Abu. Mang keu topi teungku-teungku, iban topi-topi lagée nyan. Meunyoe teukeudeh hana geubeureukat lé Allah, hana. Topi geutanyoe pane? Meunyoe teukeudeh taduek bak keudè kupi, cit topi nyan ikhok bak ulée, "Ngopo teungku jak nonton bola?" Bak ulée dikhok. Nyan mulia. Abu Kuta, Abu Kuta Krueng, Abu Kuta Krueng. Geupeumulia lé Allah Taala. Peue nyang na bak Abu Kuta, mandum mulia. Neu, meunyoe ureuëng geupeumulia, silop. Berbicara tentang silop. Silop Abu Kuta neu. Silop Abu Kuta leubeh mulia ngon geutanyoe. Hana padé? Silop Swallow. Silop Swallow. Padub mi silop Swallow tu apa? 100 ribée. Ha, kupiké 100, meunyoe 100, kupiôh kée dakwah, kumeukat silop keudroe ku. Tamé meusaboh Chevrolet, ku le péng teuh. Takheun 12 ribée. Silop Abu sôk. Padub harga? 12 ribée. Neu, watée Abu geujak u meuseujid, cit ka na ureuëng tijik silop Abu. Sreh, peutamong iboh lam keureutah. Silop Abu neu, silop Abu plak itijik, pluek iboh lam keureutah. Geujak silop, geusôk silop Abu Tumin, meurupah-rupah cok silop. Plak meurupah silop. Di tanyoe silop di barô ban tabloe. Tatuléh bak silop. Silop sandal ini ada CCTV. Gadôh cit. Silop geutanyoe tajak u meuseujid. Tatuléh bak silop. Sandal ini ada CCTV. Neutron. Ha, lôn piké neutron. Alhamdulillah. Nyoe padub 3 juta 600, ha? Kon 3 juta nyoe, pane? Kok kriek gampông nyoe keuh? 365 ribée seudeukah malam nyoe. Han kutem baca ilôn nyoe duek nyoe. Kriek lheueh salam ureuëng. Cijak-cijak sigoe teuk, puta sigoe teuk. Mi, nyang na neumé méuh neujok méuh. Nyang na ikeue-ikeue Pak Camat. Hana soe cok ikeue Pak Camat ka bunoe keu ulôn. Ci ikeue-ikeue Pak Camat, ikeue-ikeue ureuëng nyoe ju lé. 350 malée kée-kée umu. Peue péng 300, até meugeukée pih. Ka, mi. Nyang na-na seudeukah mi, nyang na-na neumé péng. Jak sigoe teuk, jak sigoe teuk. Nyang na-na mé seudeukah, neuboh. Neuboh, meunyoe teukeudi hana péng, karang sit na méuh, méuh, méuh ju neutiek. Méuh, méuh ju neutiek. Hana peue. Kok le neubi pahala lé Allah. As-sadaqatu tudfa'ul bala wa ziyadatul umur. Seudeukah memanjangkan umur geutanyoe dan geutulak bala lé seudeukah. Jok ju. Nyang na méuh jok méuh. Bak aneuk dara bèk neujak, hana jeulaih méuh aneuk dara. Aneuk dara nanti talôi patu ikat pada kueh nyoe. Jak sigoe teuk, teuk umum sigoe teuk. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mulia silop nyoe. Trok silop Nabi mulia. Bak saboh uroe, Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam geujak u Baitul Maqdis di Palestina. Di Palestina ngon prang-prang jinoe lé Israel. Watèe teungoh geujak bak Palestina, tayakin lé geutanyoe Nabi Musa. Dalil jih, Nabi Musa jeuet neupeugah haba ngon Allah. Kallamallahu Musa taklima. Allah bisa berbicara dengan Musa walaupun hana geukalon wajah Musa. Nyan dalil jeuet geupeugah haba deungon Allah. Watèe Nabi Musa trok bak Baitul Maqdis di Palestina, geuneuk tamong u meuseujid, geusôk silop. Plak geusôk silop, geukheun lé Allah, "Musa, sôk silop Musa, bèk peutamong lam meuseujid." Keunong teguran Musa geuyue sôk silop. "Leubeh mulia rumoh lôn ngon silop gata, sôk." Teutapi dikala Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj, watèe Nabi Isra dan Mi'raj, geuék Nabi langèt peurtama, langèt keudua, langèt keulhèe, keupeuet, keulimong, keunam, sampoe langèt keutujoh. Na neudupat mi langèt keutujoh? Na neudupat? Di watèe langèt nam. Langèt tujoh han dupat. Langèt keutujoh, trok langèt tujoh itu geuboh nan deungon teumpat, yaitu malaikat muqarrabin. Malaikat ngon toe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Di sampéng nyan na aras. Na aras. Maka na aras nyan geusôk silop Nabi geutanyoe geuék. Geukheun lé Allah, "Muhammad, bèk sôk silop Muhammad, bèk sôk silop Muhammad. Peuék silop Muhammad, leubeh mulia silop gata ngon aras Muhammad." Ha, silop na, silop Nabi leubeh mulia. Dak jeuet sigoe teuk taperingati uroe peuék silop Nabi. Nyan dak jeuet taperingati, pat dalil hom, pat idong-idong itu. Mulia silop Nabi. Maka aras, aras artinya kepala, sampai geuboh nan ra'sun, kepala. Maka tapeuduek ulèe, topi bak u aras ulèe. Meununggu ulèe laén, nunggu bèk neupike ulèe laén. Ulèe watèe. Tempat mulia, ra'sun, aras, tempat yang paling tinggi. Maka geupeugah inan, sehingga geukheun lé Allah, "Muhammad, bèk sôk silop Muhammad, peuék, leubeh mulia." Nabi Musa bunoe geuyue sôk. Nabi Muhammad geuyue peuék. Sehingga lam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Sekira hana gata, hai Muhammad, sungguh hana lôn peugöt donya nyoe. Malam nyoe mi bèk nak preh lagu, bak lôn hana lagu. Dan kaum ayah, bak lôn hana lagu. Keupeue teuma lôn hana mampu dapur rekaman. Dapur bata hana tamong. Hana lagu bak lôn. Dia bèk neupreh-preh teungku. Karena ureueng ladôm jak bak dakwah meunoe. Ladôm jak bak dakwah. Nyoe kabeh bèk neupiké ka. Ladôm jak bak dakwah, geuneuk kalon teungku. Ha, tu. Maladôm ureueng jak bak dakwah geukalon teungku. Karena bunoe na komentar bunoe. Na komentar? Nah, kai komentar ka meunoe. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, enteuk malam, enteuk malam. Bak teumpat kamoe di Ujong Pacu, na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibicarakan oleh mubalig geutanyoe bersama, Teungku Ibnu Sa'dan, MS dari Aceh Utara. Meunan diumumkan bunoe, teugeupak itu, toh teungku nyan, kiban hi geuh, kemana ganteng, kiban, kiban, kiban. Nyan tidak geumagum tinggai geuh. Nyan kiban na ganteng, pu kiban ureueng pu raya badan, pu kiban pu putéh, pu itam tukla, tinggai geuh bandum. Nyan ureueng jak bak dakwah. Ladôm meunoe, ladôm jak bak dakwah. Ladôm geujak deungoe lagu. Ladôm geujak bak dakwah geudeungoe lagu. Meunyoe nak deungoe lagu, bèk kèe neuundang Ibu Reugek. Nyan meunyoe dikeue Ibu Reugek neuundang, iték na. Jidumpu na. Manok na, kaméng na, bak tajak rumoh umpu mung keurupoh na. Di apa inong pih hana gendut. Lam apartemen na. Rumoh na, moto na, tajak u rumoh, subhanallah. Tatoh geuntôt rubah rumoh. Bak peugah apa, umbong jeuet boh jakeuet. Ka, malam nyoe hana lagu. Maka di Nabi sallallahu alaihi wasallam neubaik silop aras, tempat yang mulia, tinggi, di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Maka wajar dan pantas taperingati lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak siuroe Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam geujak u kota Madinah. Trok bak kota Madinah, Rasulullah geukalon ureuëng cukup ramé watée nyan. Geukalon ureuëng cukup ramé, cukup ramé, sehingga kheun Rasulullah bak ureuëng nyan, Yahudi rupa jih. Geutanyong lé Rasulullah, "Hai, pakon ramé-ramé that uroe nyoe?" Maka jijaweueb, "Hai, uroe nyoe yaitu uroe nyang di mana uroe Asyura." Uroe Asyura. Tanyong lé Rasulullah, "Peue teuma man uroe Asyura nyan?" Hai, uroe Asyura, nyan dipeue Rasulullah. Uroe Asyura nyan yaitu uroe nyang di mana Allah Subhanahu wa Taala menyelamatkan Nabi Allah Musa alaihissalam dari kejaran Fir'aun laknatillah. Uroe Asyura. Maka awaknyan jipuasa bak uroe Asyura. Uroe Asyura. Asyura artinya ka itu ujeuen lah. Itu ujeuen. Ka uroe Asyura, uroe keu-10. Asyura, asyaratun 10, maka wahidun, tiga, wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun lapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Maka beujeuet basa Arab. Beujeuet basa Arab, aneuk-aneuk nak jok beujeuet keu basa Arab. Karena taseumayang deungon basa Arab, dumpeue basa Arab. Geutanyoe bak les basa Inggréh mandum ureuëng bersama, keupeue basa Inggréh ujong bacut taduek. Nyan tapeulés lom basa Inggréh 350 ribée. Sibuleuen 350, 500, taintat aneuk bak les basa Inggréh. Hayeue that aneuk geutanyoe basa Inggréh, ujong bacut tinggai keupeue. Ya peugah bang Teungku Imum. Bang meurumpok Teungku Imum. How are you, Teungku Imum? Hana peue kayue, ikei ka jameun ka imum. Tameurumpok deungon Pak Geuchik. What is your name, Pak Geuchik? Ah, Thailand name, tapi ék glah. Hai ujong bacut taduek pun basa Inggréh. Kecuali tajak u Inggréh. U Inggréh tajak jeuet basa Inggréh. U Inggréh tajak jeuet basa Inggréh. Mam nyang basa Arab Teungku, ah, ujong bacut taduek basa Arab, taseumayang ngon basa Arab. Maka meurunoe basa Arab cukup penting. Maka cukup penting lagée-lagée beuet jameun, cukup brat penting ah. Basa Arab lagée beuet kitab Damon, huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Pada peulong abah ni kah? Ana, nahnu. Peureulée, pat peureulée Teungku? Mi. Cukup brat peureulée. Maka pemuda-pemuda lam gampông nyoe peugét, Pak Geuchik peugét program. Pak Geuchik dua pemuda peugét program. Beuna i gampông geutanyoe perlombaan azan. Beuna i gampông geutanyoe yaitu perlombaan tazhid mait. Beuna i gampông geutanyoe yaitu perlombaan samadiyah. Beuna i gampông geutanyoe yaitu tata cara bagaimana melaksanakan salat jenazah. Cukup penting katanya. Mi, meunyoe teukeudi meuninggai ureuëng agam, peue takheun? Allahummaghfir lahu. Meunyoe meuninggai ureuëng inong? Lah. Meunyoe meuninggai bencong? Lahé. Meunyoe ureuëng agam lahu, meunyoe ureuëng inong laha, meunyoe ureuëng inong bencong buat lahé keu yukon. Allahummaghfir lahé. Wa afi wa'fu anha, wa akrim nuzulaha, wa wasi' madkhalaha. Kakon. Meunyoe teukeudi maté nyan teutap pakai keu ureuëng agam ar-rijal, keu ureuëng agam hu. Maka cukup penting. Meunan cit perlombaan cukup brat penting. Ban meuninggai garanti bencong meuninggai takheun, "Ya Allah, maghfir lahé," ka meuramah. I gampông beuna samadiyah. Ci neukalon watée samadiyah i gampông hana serius ju. Memang hana serius. Lheueh taundang lheueh teulah teuh. Cit hana serius sama dia. Pakon buet-buet teumirée, kon buet meugurée, buet teumirée. Hana serius cit neukalon watée taundang-undang nyoe. Kon beumakna singoh bék neuundang lé, neuundang teutap. Tapi jeuet neukalon sigoe watée jak sama dia hana na 50 droe geukheun lé Teungku Imum. Teungku Imum serius, boh musabah na. Teungku Imum serius kheun, nyoe sama dia keudeh meunoe. Geukheun lé Teungku Imum gok keudeh. Astaghfirullahalazim. Seuôt lé ureueng, astaghfirullah. Ka astau deungon lagée ureueng meu'en sadati. Astaghfirullah geukheun. Padahai mulai astaghfirullah, geubaca astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim awwala wa akhira. Salah geukheun. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Salah. Salah nyan. Keunan tabeuet-tabeuet bak nèk cah jameun na teuingat nami. Teugohlom teuingat lôn dan teugohlom teuingat droe na teuingat. Teugohlom tabeuet-beuet bak nèk cah jameun. Keunan? Meunyoe maté ba beumeubeue, maté ta beumeuteuk. Iboh nan deungon kutubu jadin. Ka, ta, ba, da, ja. Meunyoe maté dai beumeudeuk. Maka tabaca, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad." Beumaté deuk. Kheun lé ureueng lam kawan, "Oh, mangat that Teungku tinggai pakèk deuk." Pah ureueng hana trok, hana tom geudai mong geudong sigoe, geupeugah Teungku beuklam yue kheun deuk. Bang trok bak ayat, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Deuk. "Allahus samad." Deuk. Kon meunan muphom, bèk peuputoh. Kheun, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Beumeudeuk. Maté ba beumeudeuk. Ulul albab. Beumeubeue. Ka, meunan cara. Jadi, neueu watèe Samadiyah, watèe taundang Samadiyah, maka lam gampông beuna perlombaan Samadiyah. Astaghfirullahal azim, istighfar, kon astau. Nyan watèe Samadiyah meunyoe digri hana muphom, han kucuek geutanyoe. Jadi, kalau watèe Samadiyah, astaghfirullah, Teungku Imum, kamoe kacu-kacu. Astaghfirullah, ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyang ujong jih. Kule jamak. Peue cicak nyan inan, keupeue lé? Trok bak cicak tadi, keupeue cicak nyan? Kheun lam cukée, "Kok treb Teungku Imum, kok treb Teungku Imum, kok treb Teungku Imum." Hana fokus. Pakon hana fokus? Karena han jeuet teuh. Tapi meunyoe jeuet, contoh lagèe seumayang mi, cukup bahaya meunyoe seumayang. Seumayang dah kala usalli ngon sad. Nyoe lôn peubuet lé. Usalli ngon sad, usalli. Sad. Usalli fardhal maghribi. Saja lôn seumayang maghrib lhèe rakaat, usalli. Ma lagèe geutanyoe barô woe-woe i blang ka hék teuh. Barô tarah droe tapakèk ju meukeunah ataupun tarah droe di blang tapakèk ju jakrong, tapakèk topi ju taseumayang. Usalli fardhal, usalli takheun ngon sin. Memang hana tathèe tanyan, droe takheun ngon usalli ngon sin kon ngon sad. Arti sad, salla yasilu, goyang arti jih. Meunyoe tapakèk ngon sin, goyang arti jih, joget. Bak takheun usalli fardhal maghribi saja lôn goyang lhèe rakaat. Peue tapap. Tagoyang lhèe rakaat. Ka. Bak Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neubi keu kamoe, ya Allah, jalan nyang teupat. Toh jalan nyang teupat? Ihdinas siratal mustaqim, alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Jalan nyan talakèe. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Neubi, ya Allah, jalan keu kamoe jalan nyang teupat, arti jih. Siratun, arti jih jalan, tariq. Siratun ngon sad. Meunyoe teukeudi takheun ngon sin, ihdinas siratal mustaqim, ngon sin takheun arti jih bieng. Bieng na muphom bieng? Keupiting. Hék tapeugah haba ngon awak toko. Bieng na muphom bieng mi? Bieng. Watèe takheun, "Ihdinas siratal mustaqim," ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Beutôi lé malaikat, hana nyang teupat, mandum cingkok. Bieng nyang teupat lagée. Nyan lom, "Rabbighfirli wajburni." "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuampon dosa lôn. "Rabbighfirli wajburni," neutempé, ya Allah, pat na baca wajburni, "warfa'ni," neuangkat lôn, "wahdini," neubi peutunyok keu lôn, "wa'fu anni," neupeuampon dosa lôn. "Rabbighfirli." Roh meukheun, "Rabbighfirli." Roh meukheun ka wajburni, waduburni. Dubur arti jih punggong. "Rabbighfirli waduburni warfa'ni." Ya Allah, neupeuampon dosa lôn, neubi punggong saboh teuk keu malaikat, punggong awai ho kamé. Ya, hati-hati, hati-hati lam seumayang. Maka neupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna shalah tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang mencegah diri dari perbuatan kemungkaran. Uroe Jumat kan baleueh seumayang Jumat. Uroe Jumat barô lheueh taseumayang ka gadôh silop, soe cok? Ha? Padahai ureuëng seumayang dum bunoe. Bukti, ingat, apabila geutanyoe hana khusyuk lam seumayang, hana beutôi makhrajatil hurufnya, salah tabaca, habéh teuh. Maka Abu Mudi kana bak puasa baroesa, geupeugah ureuëng nyang beuet-beuet bak miet, hanjeuet beuet bak miet, kon maksud jih hanjeuet beuet. Ureuëng harôh beuet desya geutanyoe nyang deungoe. Dalam Quran meutuléh, "Bini'mati ayattalifun." Meunan meutuléh lam Quran, baca lé aneuk tanyoe, "Bini'mati ayah telepon." Nek imaté ayah telepon. Maka han geubi beuet nangkeuh nyan punca desya geutanyoe nyang deungoe, hana tateugor desya meusaboh gampông. Maka han geubi beuet. Maka meunyoe watée na beuet-beuet, meunyoe ka lagak-lagak su pudeb miet hana upu. Nyoe nyang beuet-beuet pane aneuk miet. Nyang beuet-beuet aneuk miet lagée haba-haba bunoe. Hana takontrol lé geutanyoe, nyang deungoe desya geutanyoe deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali ke cerita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Watée na di Madinah, neukalon ureuëng keu ramé watée nyan geutanyong lé Rasulullah, "Hai, pakon ramé-ramé?" Geujaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura, uroe 10." Man peue teuma uroe 10 bak buleuen Muharram? Peue teuma inan keujadian? Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kami dan Nabi kami Musa alaihissalam dari kejaran Firaun. Nabi Musa, meunyoe tacerita panyang. Watée masa nyan, Nabi Musa alaihissalam, watée masa nyan Firaun, imeulumpoe Firaun. Imeulumpoe Firaun bahwa saji na ureuëng singoh sidroe ureuëng agam nyang ingin merebut kekuasaan Firaun. Nyan eu Firaun. Imeulumpoe malam na ureuëng nyang kuasai akan kerajaannya, maka beungéh that Firaun icok kekuasaan jih. Asai ka iék gob ka beungéh jih. Padahai ka lheueh saboh semester jih. Ka lheueh saboh periode, beupeureulée sidua boh periode hanjeuet keu gob, beungéh mita cara. Maka Firaun watée nyan ipeugah ahli nujum, "Hai nujum, ci taramal lumpoe lôn peue teuma. Lôn lumpoe bahwa saji na ureuëng sidroe aneuk muda singoh akan menghancurkan istanaku, bahkan akan ditenggelamkanku." Maka itanyong bak para-para nujum, meunoe, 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 meunoe akan lahé. Maka ipeugét peungumuman lé Firaun. Peungumuman, ubena prajurit lôn uroe nyoe kupong mandum gampông, nyang na ureuëng-ureuëng mumé mandum poh, nyang na aneuk miet nyang barô lahé, nyang agam poh mandum. Maka ijak awaknyan ipoh mandum. Ipoh, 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 ipoh mandum. Nyang mumé-mumé mandum ipoh, bahaya that. Watée masa Nabi Musa, ureuëng agam ipoh. Hanjeuet udeb ureuëng agam. Watée masa Nabi Muhammad, watée masa jahiliyah, ureuëng inong jipoh. Ureuëng agam jeuet udeb. Masa geutanyoe inong agam ipoh, gawat lom. Hayeue lom masa geutanyoe. Maka ureuëng agam ipoh. Maka lahirlah Musa, sehingga singkat cerita geuboh lam saboh, nyoe basa geutanyoe, yaitu lam saboh keranjang, geupiléh, sreng geupiléh, sampai lé geupiléh-piléh nyan, trok paih dikeue istana Firaun. Watée trok ikeue istana Firaun, ihôi lé prajurit. Ihôi lé prajurit, "Bos, ada tong, Bos. Ada tong, Bos." "Peue tong?" "Eh, tong, eh." "Ambil," kheun Firaun, "cok." Ijungke-jungke lé prajurit, han trok-trok, han trok-trok, han trok-trok. Watée nyan na hasiah. Hasiah, até lôn ceurita kiban hasiah. Watée nyan na hasiah. Geujih lé hasiah langsung ijak ata nyan, krab ijak. Ban geucok geupeutingoh, ban geubuka ka aneuk agam. Nyan aneuk agam dihanyutkan paih di depan istana daripada Firaun, aneuk agam. Ka lawét nyoe ka le cok sejarah bak Nabi Musa, ipeuhanyut-hanyut aneuk miet keudroe. Kan cukôp le jinoe masa ka? Ipeuhanyut-hanyut, iboh lam karton-karton keudroe. Icok, plak icok, kheun Nabi, kheun Firaun. "Algojo, cok peudeueng, koh takue." Prap itarek peudeueng lé Algojo, geukheun lé hasiah, "Bangun. Bangun. Bék neupoh." "Peue bék tapoh nyoe, aneuk nyoe keuh nyang akan peuhanco lôn. Aneuk nyoe akan diruntuhkan keurajaan lôn." Mantong ubeut di pajan jak runtoh. Mantong ubit di. Dan tacok keu geutanyoe, tapeulara lé geutanyoe. Tinggai lam istana, tanyoe bi bu, dumpeue geutanyoe, urusan geutanyoe. Kira-kira ék ipeureuloh geutanyoe? Tanyoe bi dumpeue-dumpeue, pane jak peureuloh geutanyoe, kheun hasiah. Tinggai Firaun nyoe cit na. Keupeue tapoh mantong peulara geutanyoe? Baka peulara. Nabi Musa geupajoh bu Firaun seulama 30 thon Nabi Musa. Tapi meuturoe hanjeuet keu Firaun. Nabi Musa geupajoh bu Firaun, ié bak Firaun, rumoh Firaun mandum 30 thon hanjeuet keu Firaun. Di tanyoe turoe barô nyan. Ijok ata nyan turoe. Ka jeuet keu Firaun. 30 thon. Maka geucok. Watée geucok, kali geupeudua geu sumanoe, cukôp lagak Musa. Cukôp lagak keu Musa. Sehingga bak siuroe Firaun cukôp ganteng ka Firaun, cukôp steady lah. Nyoe basa geutanyoe ka na rapat lah. Na rapat, ka steady. Firaun cukôp panyang janggot jih. Firaun janggot, Firaun cukôp panyang dan cukôp lagak janggot Firaun. Cukôp lagak janggot Firaun. Tinggai sumi cukôp lagak. Kan Firaun watée geujak-jak teumpat, sigohlom geu-eu Nabi Musa han geujak lom. Sayang, geutingat keu Musa cukôp brat, teuingat lagée geutanyoe kana mi, watée aneuk-aneuk jak kana aneuk di rumoh. Asai kana aneuk di rumoh ataupun geutanyoe ayah nyang na aneuk di rumoh, watée aneuk jak ka takheun, "Lek, lôn kujak lé beuh, dadah, kiss bye, muah." Kana geutanyoe sigoe-goe meunan ngon aneuk di kiban na. Firaun pih meunan ngon Nabi Musa. Asai gohlom geu-eu Musa. Hana teunang geuh. Maka geujak geujeungeuek lam ayeuen, ayeuen Musa. Lam ayeuen Nabi Musa watée nyan geujeungeuek, krup itarek janggot Firaun. Krup itarek janggot Firaun, meuté-té Firaun, mirah muka Firaun. Geudét ma keuh tarek janggot kai. Dimeunak Firaun. Ka tem tarek janggot, ka kureueng aja, ka beungéh Firaun. Sabat Firaun hantom sakét. Firaun seulama udeb hantom sakét meusigoe pih keucuali watée tarek lé Nabi Musa. Yo, teuti meunyo hantom-tom sakét geutanyoe. Maka geutanyoe na sakét, tanyoe watée na sakét, maka jih Musa, maka Firaun jeuet mengaku dirinya sebagai Tuhan, yue seumbah droe. Pakon hantom sakét. Neu-eu meunyo teukeudi geutanyoe geupeugah sakét lé Allah na hikmah. Neu-eu watée sakét geutanyoe kobrat sakét, "Ya Allah, ya Allah, sakét that, ya Allah, sakét that." Nyan meunyo teukeudi meutungku tangen. Nyan teungku-teungku tangen meunan geukheun, "Ya Allah, sakét that, ya Allah, aku dong peugah sakét that. Ya Allah, ya Allah." Allah bak babah teubi. Watée sakét ingat lé keu Allah. Lagée droeneuh mi watée neumeulahirkan keu meunan. Cukôp sakét mi watée meulahirkan, aku dong peugah. Lam keuieng dong aku dong peugah lagée urat putôh cukôp uman tu mi aku dong peugah. Cukôp sakét that-that mi. Tapi watée nyan takheun, "Ya Allah, ya Allah." Nyan teukeudi na beuet bacut, "Ya Allah," takheun, meunyo hana takheun, teuingat keu mak, "Mak, mak oh, mak oh." Mak teuhôi. Hantom tahôi ai peulakon. Lakoe oh, hana. Sabé tahôi, "Eh, mak oh, mak oh." Tatanyong di sampéng, "Kiban lom?" "Han lé, ka seb, ka seb." Singoh awai geuh nyan. Kangkai lé. Meunan di Firaun. Krup itarek bak janggot Firaun, meuté-té Firaun, mirah muka, dalam jantong mendidih Firaun, aki-aki meutat-tat Firaun. Kheun lom Firaun, "Algojo, cok peudeueng, tak neumanyak nyoe." Ka ilhab Firaun. Watée nyan trok lom hasiah, sreh, trok lom hasiah. Pakon lé karu that? Peue pakon, pakon? Jih tarek janggot lôn ku sakét. Hai aneuk miet. Memang jih aneuk miet, tapi buet meubuet ayah aneuk miet. Ku brat sakét tarek ku. Jih aneuk miet hana teupeue-teupeue. Ham nyan han patéh meunoe. Ci neucok saboh pluek, dua boh talam. Neupeuduek apui, apui bara, batée ubit-ubit nyan apui, ngon méuh. Neu-eu soe ipiléh. Meunyoe aneuk nyoe ipiléh méuh, neukoh takue ka keukoh. Tapi meunyoe aneuk nyoe icok apui, berarti jih aneuk miet hana teupeue. Maka Nabi Musa di kala nyan geupeuleueh. Geudeungoe, beutôi jeuet cit lagée haba gata. Cok peuduek dua boh pluek. Talam nyoe basa inoe. Inoe pura ikheun. Taba. Ha, taba. Ladôm na cit ikheun tabeusi, jeuet, macam tu. Nyang lagée-lagée cawa-cawa kuah gampông droen pura ikheun, ha? Aweuek, oh, sabang gampông lôn, kupiké inoe cangkôi. Ka. Watée nyan, ipeuduek dua boh teumpat, sreh, sreh, ipeuduek dua boh teumpat. Jak Fir'aun geu-eu, sreh geu-eu, Fir'aun geu-eu. Geucok, geuneuk cok lé Fir'aun watée nyan méuh, geudapih lé malaikat, srap geudapih lé malaikat, plup geucok méuh, plup geuculok labah, meukrip Nabi Musa watée nyan, geuklik, kruk, geuklik Nabi Musa. Teugleng nafah Nabi Musa. Watée geuklik Nabi Musa barô geucok. Watée geurintak jaroe pakon hana sakét? Karena nyan adalah ibadah. Watée geurintak jaroe Nabi Musa, janggot Nabi Musa bunoe ka ibadah. Truak bunoe ibadah. Pakon Musa berani mengatakan dirinya sebagai Tuhan? Ibadah. Ibadah geutanyoe. Maka hana geutot. Pakon Nabi Musa geupajoh apui? Karena dalam satu sejarah mengatakan Nabi Musa pernah berkata, "Ayah sigoe tok," keu Fir'aun. Maka tutong abah, karena hana layak kheun ayah keu Fir'aun. Maka itarek janggot nyan geukira ibadah, geukira geubri pahala lé Allah Taala, sehingga hana geubri sapeue, hana geubri sehat, hana geubri sakét watée nyan. Wadah tarek, teuga geutarek, geubri keukuatan lé Allah. Pakon? Tarek janggot ureuëng maksiet. Ka jih meunyoe teukeudi panyang-panyang janggot, nyang peugah mulod hanjeuet, bid'ah, nyang peugah taraweh lapan, nyang peugah samadiyah han trok Yasin, nyang beuteuga neutarek bak janggot nyan. Beubeujeuet neutarek. Adak jeuet babak sot neupo. Geubri pahala lé Allah. Tarek janggot ureuëng mak, pi bék na tarek janggot kée malam nyoe. Lôn madang ét. Ka. Watée nyan Nabi Musa, singkat cerita. Watée nyan Nabi Musa geudakwah. Geudakwah Nabi Musa dalam istana. Geudakwah Fir'aun, ka rayeuk Nabi Musa geudakwah, geudakwah ayah geuh, beungéh geuh. Maka Fir'aun kok beungéh keu ureuëng meudakwah. Nyan Fir'aun. Fir'aun cukôp brat beungéh keu ureuëng duek dakwah. Dan keu ureuëng dakwah cukôp beungéh Fir'aun. Fir'aun awai, Fir'aun jinoe hana. Cukôp brat beungéh. Maka watée beungéh nyan ikheun, jak tiep jak poh Nabi Musa. Maka kheun Nabi Musa, "Wahai kawöm lôn nyang ikot-ikot sajan lôn, uroe nyoe hana cara lé geutanyoe. Geutanyoe ikeupông lé Fir'aun, tanyoe suah plueng." Maka plueng dari istana. Plueng, bang plueng, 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 plah. Di idéh di Kuta Blang. Bak bah laôt idéh teudong. Teudong Nabi Musa bak bah laôt. Bak laôt teudong Nabi Musa. Teuingat ho taplueng lé. Keu lé ngon geulikot Musa ho lom nyan. Peue ho lom keu laôt éh. Peue ho lom. Makin cara meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah keuseulamatan." Geukheun lé Allah, "Musa, idrib kal hajar." Geucok puam geupéh. Tungkat beukah, sruap beukah laôt geujak Nabi Musa. Preh geujak Nabi Musa, trok bak teungoh-teungoh laôt, trok Fir'aun bak binéh laôt, ikalon Fir'aun. Cukôp lagak jalan nyoe. Péng pane ipeugöt nyoe lé. Hana lakée idin bak lôn, soe kontraktor nyan, peue péng, peue péng BPD, peue péng BLT. Peue péng ipeugöt jalan hana lakée idin bak lôn, lagak jalan aspal. Soe kontraktor. Maka dia geuplueng Musa, sra geuplueng Musa, maka dikejar lé pasukan Fir'aun, maka trok bak teungoh laôt. Kawöm Nabi Musa ka lewat blah déh, kheun lom Allah, "Musa, paih tongkat sigoe teuk." Kur, thoi tén. Keudeh neu-eu, keudeh neu-eu deungon lewat moto. Ka. Bum, péh sigoe teuk. Plap, jeuet laôt lagée thot lom. Maka tenggelam Fir'aun. Itu biet tu labah Fir'aun. Amantu billah. Amantu la Musa. Hai ureuëng buhuek ka meunan. Buhuek ke? Ka ureuëng buhuek ka meunan. Itu biet tu. Amantu billah, lôn meuiman keu Allah. Wa amantu ila Musa wa Harun. Lôn meuiman keu Musa ngon Harun. Lôn meuiman. Teuingat keu malaikat tarék nyawöng, nyoe kiban cara nyoe. Kiban cara kutarék, awai bunoe ka geuyue tarék, nyoe kiban cara kutarék, nyoe ka meuiman nyoe. Ya Allah, Fir'aun ya Allah, kiban? Kai meuucab, kai meuiman keu droeneuh. Hai, malaikat, uroe nyoe hana lôn teurimong lé tobat Fir'aun. Tarék nyawöng. Krup geutarék Fir'aun. Hana geuteurimong taubat. Tapi umat Muhammad, sebesar apapun dosanya, umat Muhammad geutanyoe, ubena dosa teuh, cukôp le dosa teuh. Sigohlom la yamutu illa gharghar, sigohlom trok nyawöng bak maréh teuh, mantong geuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Umat Nabi Musa, yaitu Fir'aun, maté teunggelam, sehingga han itueng lé bumoe Fir'aun. Meuapong-apong, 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 sampai u binéh laôt, han itueng lé bumoe, sehingga icok iboh formalin. Icok iboh formalin, ipeugöt peungawét, sehingga na idéh jinoe di dalam museum nyang na di Mesir. Meunyoe digri na péng neujak sigoe nak tahu. Kan ka? Oh, meunan nyoe. Kheun Nabi. Oh, meunan ceurita nyoe. Nyoe meunan. Oh, patôt. Hana patôt awak kah hai Yahudi nyang puasa. Leubeh patôt lôn nyang berpuasa, kheun Nabi Rasulullah. Kheun Nabi Muhammad, leubeh patôt lôn. Maka Nabi geupuasa uroe Asyura. Bék saban geutanyoe ngon awak Yahudi, Tasu'a ngon Asyura. 9 dan 10 ataupun 10 dan 11. Bék saban geutanyoe ngon awak Yahudi. Yahudi puasa uroe Asyura. Maka pantas, neu, awak Yahudi nyan Yahudi diperingati, bahkan ipuasa. Ipuasa, sehingga dipuasa untuk mengenang bagaimana perjuangan Musa diselamatkan oleh Allah dalam kejaran Firaun laknatillah. Hadirin wal hadirat, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka lé tanyoe wajar dan pantas. Man Teungku, Nabi na geurayakan lahé droe geuh? Na lom peurtanyaan meunan. Meutuléh dalam kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi rahimallahu taala. Bak siuroe sahabat tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, limadza tasum fi hadzal yaum?" Ya Rasulullah, pakon droeneuh puasa uroe Senin? Pakon droeneuh Rasulullah neupuasa uroe Senin? Geujaweueb lé Rasulullah, "Wulidtu fi yaumis isnain." Lôn lahé bak uroe Senin, maka beureukat lôn lahé bak uroe Senin, lôn puasa uroe Senin. Nyan Nabi lahé geuh uroe Senin. Geurayakan lahé droe geuh. Maka lagée geutanyoe keunan rayakan lahé aneuëk teuh. Watée lahé aneuëk keunan rayakan lahé, tabloe kueh geutanyoe tarayakan. Bahkan geutanyoe tarayakan nyan hana soe peugah bid'ah. Lahé aneuëk tabloe kueh nyang kaya-kaya. Raffi Ahmad. Raffi Ahmad watée nyan lam peunjara. Watée Raffi Ahmad na neujak roh mi? Ilôn lheueh ka lheueh lôn jak, lôn jok kado, ka lheueh kuwak mé kado, itulak lôn habéh teuma kuwak woe lom. Raffi Ahmad lam peunjara dirayakan ulang tahun. Dirayakan ulang tahun. Anang Hermansyah na neuturi mi? Anang Hermansyah, peurumoh Ashanti. Lakoe si Ashanti, awai jih meukawen ngon Krisdayanti. Na neujak roh? Hana até. Meutaho hana leupah gai droeneuh. Anang Hermansyah rayakan ulang tahun, ibloe kueh beuraya. Hana ka ureuëng peugah bid'ah, lahé Nabi ka ipeugah bid'ah, hanjeuet beurayakan. Bahkan bak teumpat geutanyoe laén-laén macam tu. Nyang kaya-kaya bloe kueh saboh. Peugöt kueh, peuduek lilén. Kheun lé nyoe. Basa pih basa Inggréh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lheueh pajan geuyue lé tu geutanyoe. Isambong bahasa Indonesia, tiup lilinnya, tiup lilinnya, Tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Singoh bèk lilin. Bloe ju listrik tu. Tiup listriknya. Tiup listriknya. Tiup listriknya sekarang juga, sekarang juga. Itu oleh lakoe likot. Teusét leubonya. Teusét leubonya. Hai listrik tayup. Minyak tau maté, tau awai maté, ka awai maté. Hai listrik tabru. Potong kuehnya, ka potong kueh. Nyan mi, hana soe peugah bid'ah. Lahé Nabi ka ureuëng peugah bid'ah. Bu-bu droe teuh. Pisang-pisang droe teuh, kueh-kueh droe teuh, manok-manok droe teuh, iték-iték droe teuh, ka ijak peugah awaknyan bid'ah. Dumpeue ata droe teuh ka ipeugah lé awaknyan bid'ah. Óh lheueh nyan, lahé Nabi. Nabi geurayakan uroe lahé droe, uroe Senin. Mulia that Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé ateueh rhueng bumoe. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana ulôn utus gata, hai Muhammad, keucuali rahmat sekalian alam, rahmat. Bagi manusia dia rahmat, bagi binatang juga rahmat. Maka lahé Nabi jeuet keu rahmat. Maka lam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Sekira bukan gara-gara gata, hai Muhammad, hana lôn peugöt donya. Tinggai kheun lé ureuëng nyoe. Maka kan harus taturi lé geutanyoe. Harus taturi lé geutanyoe. Tho Rasulullah nyan harus taturi. Harus taturi, harus taturi bagaimana perjuangan Rasulullah. Tho Rasulullah nyan. Bèk hana meutho-tho ka jeuet keu nabi lé wéh nyoe. Tho Nabi Muhammad. Tho keuturonan teuh beutaturi lé geutanyoe. Maka harus taturi, "Man ahabba syai'an fakatsura dzikruhu." Barang siapa yang cinta sesuatu, maka dia sering sebut namanya. Keunan ikheun lé si Amy, Amy Srut, nyang na di Malaysia. Na talumpah-lumpah Amy Malaysia? Hana. Ikheun lé Amy Srut, "Demi cintaku padamu, ke gunung ku ikut denganmu, walau harus berpisah jiwa dan raga." Ya, tu. Deutém pisah jiwa ngon raga. Jiwa ngon raga. Buet teuh uroe mugée-mugée manoe. Buet uroe mugée-mugée eungkôt. Karena jih cinta, "Man ahabba syai'an katsura dzikruhu," barang siapa yang cinta sesuatu sering sebutnya, galak keu sidroe ureuëng inong. Dari uroe Sabtu, dari uroe Senin sampai uroe Sabtu. Imita péng meusalop, imita péng. Sering isebut-sebut namanya. Sehingga bak uroe Minggu, raga-raga ipinah. Ipeuduek raga éh laén. Nyan demi cinta. Maka cinta butuh pengorban. Kalau sudah berbicara tentang cinta, otomatis harus ada pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak ada pengorbanan. Aku cinta kamu. Baik, fikir hanjeuet lagu. Aku rindu kamu, jiwa ini, raga ini, semuanya untukmu. Raga-raga ijok neu. Mandum ijok demi cinta. Sidroe aneuk inong meuduri poh 3 malam teungoh hana meu'oh saoh buka Facebook. Poh 3 malam buka Facebook, ni agam pi mantong sandrong sidroe teuk sidroe dua. Bak buka Facebook poh 3 malam kai WA inbox. "Assalamualaikum." Ti agam. "Waalaikumsalam," bak WA lé. Bak inbox. "Waalaikumsalam. Soe nan?" "Nan lôn Ani." Ani. Droeneuh nan Zakaria. Beu peugah Zakaria, beugaul tangen. "Nan lôn Jack." Aneuk hi bacut. "Pat tinggai droeneuh?" "Pane lôn tinggai di Ujong Pacu." "Kanapa?" "Galom pane napa, lôn mantong sidroe lôn." Nyan poh 3 malam itek tan dua. Poh 3 malam, SMS, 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 sampai teungoh beungoh, sampai lusa, tinggai telepon. Watée ka telepon, "Halo, assalamualaikum," ka deungoe su. 3 malam, simalam ibalah WA. 2 malam hana ibalah lé, lé si inong nyan. 3 malam hana ibalah lé. Bak keupeuet malam barô ibalah. "Halo, pakon hana balah WA lôn?" "Hana pulsa, Bang, kirim dong." "Hana pulsa, yue kirim dong." Kon sira duek, sira dong yue kirim. Di geutanyoe agam péng 50 ribèe pudeb Honda dari inoe teubiet keudeh u Krueng Mané. Poh 3 malam, hana ponsel inan di ujong baju, ujong keudeh u Krueng Mané. Pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak ada, jangan bilang cinta kepada Nabi kalau nggak ada perjuangan. Bèk tapeugah, bèk tapeugah keunoe cinta keu Nabi. Bukti hana. Iran na bukti cinta keu Nabi? Na bukti Nabi bunoe? Padub boh nasi manok? 10 boh. 10 boh. Nyan cinta keu Nabi. Ladôm na ilôn ambil cukup brat ilôn hai teungku, cukup brat cinta keu Nabi. Kutanyong padub boh nasi manok? Dua boh. Meudeh sit saboh teungku keuh. Pakon? Pane na teungku, watèe kulét-lét manok watèe nyan. Kulét-lét manok seupôt ikoh jalan krum ipok lé Honda. Ka keu geuprek-prek kusie ju keu Nabi. Manok capi isie keu Nabi. Nyan peugah lom duek lam seupôt, "Ya Allah, deungon kusie manok dua boh beutamong syeuruga." Ék tamong dua boh manok? Ék tamong kira-kira, tasie manok dua boh tamong syeuruga kira-kira. Seucara akai geutanyoe, ék tamong? Peugah tadi banding sigoe. Sidroe hakim geuputuskan keu sidroe ureuëng, yaitu hukuman penjara minimal 5 tahun dengan denda 100 juta. Denda 100 juta. Jak, jak sogok hakim. "Hai Pak Hakim, bèk 5 thon, Pak Hakim, 3 thon mantong, Pak Hakim, 2 thon bayeue. Lôn jok péng keu droeneuh 2 M. Kiban 6 M, neutém 2 M mutah mancrèt. Neutém 2 M." Nyan kan cara sogok keuneuk na 2 M. Tapi watèe geuputuskan lé hakim, 5 thon penjara dengan denda 100 juta rupiah. Tapi jak bak hakim, "Teungku Hakim, bak lôn dua boh manok, Teungku Hakim, manok agam, cukôp teuga meuleuet neutueng, Teungku Hakim." Nyan kira-kira peue geutamah, peue geupeugureueng? Oh, ngon lôn ka mayang 5 tamah 10, lah 10 thon. Hana sesuai antara talakèe ngon tajok, hana sesuai. Talakèe bak Allah, beumeuteumé rahmat. Talakèe bak Allah, beumeuteumé syafaat Nabi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Nabi jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, singkat cerita lôn peugah. Hana lôn peugah dari awai, singkat mantong cerita nyoe, jeuem ka poh 11. Nabi Muhammad 50 thon, 50 uroe sigohlom lahé Nabi, saboh keujadian, saboh peristiwa, yaitu nyang diboh nan deungon, yaitu tentara Abraham ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Tentara Abraham ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. 50 uroe sigohlom lahé Nabi. Maka lahé Nabi, umu Nabi dalam kandungan 2 thon, wafeuet ayah droeneuh nyan. Thon nan ayah Nabi Abdullah, meuninggai di nanggroe Syam. Jiôh antara kota Madinah, kota Mekah deungon nanggroe Syam 100 kilometer. Nyan dari inoe mungkin sampai trok u Beureunuen. Jiôh bak keupeurjuangan, perdagangan, geumé bahan, geumé barang, geupeubloe barang lé Abdullah sehingga meuninggai 2 buleuen Nabi dalam kandungan. Mak Nabi mumé saban lagèe geutanyoe, 9 buleuen 10 uroe. Saban lagèe droeneuh mumé, 9 buleuen 10 uroe, saban. Cuma cara prosesnya yang berbeda. Nabi hana sakét, mak Nabi hana sakét. Aminah mumé, mumé keu Nabi, hantom seukali beuban geurasa. Aminah mumé, mumé keu Nabi, hantom seukali beuban geurasa. Hana geurasa beuban. Buleuen phon trok Nabi Adam alaihissalam geupeugah, "Aminah, lam pruet gata rahmatan lil alamin." Aminah, trok nabi-nabi, Nabi Idris, Nabi, ramé trok nabi. Saban 9 buleuen geuhibur Aminah. Saban. Tapi meunyoe teukeudi mumé keudeh 9 buleuen 10 uroe, beda proses jih. Cukup brat beda ngon tanyoe mak. Sampai geutanyoe kan geupeugah keu lagu, dalam lagu nyan keuh, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe nyan barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong makanan gob ba, buleuen nyang keunam Sakét lam tuboh, buleuen keutujoh, makanan gob ba, bunoe buleuen nyang peuet, le that pu hawa. Buleuen nyang keulapan, sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng, lahé u luwa. Geutanyoe ipeugét keu lagu, buleuen nyang keuphon hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée barô nyata. Meunyoe meukawen seucara syariat, seucara syariat nyang dianjurkan, nyoe teukeudi proses, buleuen phon cit hana meuteuntée. Buleuen nyang keulhée barô nyata. Man teungku, i gampông lôn na teungku barô 2 buleuen jih ka, barô 2 buleuen meukawen ka 7 buleuen teungku, nyan laén. Nyan laén na. Man teungku jih kawen lari teungku, pane ék tatiep-tiep jih keunoe. Meunyoe normal cara meukawen, buleuen nyang keuphon hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong. Nyang buleuen keupeuet geutanyoe ka ramé soe tanyong. Nyang likot rumoh ka, "Uwak. Uwak." Kheun Kak Ni, "Kak na, ka ya?" "Alhamdulillah, ka." "Padub buleuen ka?" "Ka lhée." Nyang beugöt nyan bék neupajoh nyang tajam-tajam, parang, cangkôi, geugajoh bék neupajoh. Hai makna jih boh aneuk, tapée han geubi pajoh. Buleuen nyang keupeuet, ramé soe tanyong. Buleuen nyang keulimong, le that pu hawa geutanyoe mi. Ci neukalon peurumoh geutanyoe, buleuen nyang keulimong le that pu hawa nyan. Teungoh musém boh mamplam, hawa teuboh rambot. Teungoh musém boh rambot, hawa teuh keu boh drien. Teungoh malam ka hawa teuh keu sabon Lifebuoy. Macam hawa teuh. Hawa teuh keu boh nyang bèk po-po lhèe malam geukamoe agam ék laju mamplam, abéh jidrop gob han rhot meusaboh. Icah kamoe silak jakrong ék ju mamplam. Hawa keu boh mamplam po lhèe malam teupaksa kheun lom. Hana blok, hana tem pot boh mamplam kok blok hawa ku nyan singoh ka, singoh, singoh boh, singoh meunyoe teukeudi aneuk nyoe, aneuk nyoe rhoi babah singoh, bèk meulèh keu lôn boh, bèk meulèh keu lôn. Kamoe agam pane ka meudatar laju. Ka bèrèh bèk karu deungon lé gob. Jak kamoe cruk boh mamplam, up, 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 cruk. Abéh pageue nyan rab gob meusaboh dan rhot. Icah silak jakrong ék ju mamplam. Ék ju mamplam, prak meuramah cukôp raya boh, prak meukeumah kampung Teurangga. Nyang phon-phon ilèe kampung Teurangga, ramah sigoe teuk, ka boh mamplam, pot dua boh. Ék poh 3, treun poh 5. Trok poh 5, woe rumoh meucukot pahlawan geutanyoe. Hai geutanyoe agam kon pahlawan, prak woe rumoh teuntang ka pahlawan geutanyoe, hai that geutanyoe ka tatem pengorbanan, cinta butuhkan pengorbanan. Jak puwoe, tak tajok peurumoh, ho, hawa keu boh mamplam. Inoe hat boh mamplam, meu ék kulé han. Ureueng aja. Ha, ék ilèe poh 5 dapo. Nyang malam singoh, ka hawa lom boh jambé labôk. Teungoh musém boh jambé kaca, ka hawa boh jambé labôk. Hawa boh jambé labôk, tinggai inoe ujong baju, pat keudè inoe. Pat keudè boh-bohan, pat kang keudeh tuah teubiet blang duphat. Upajak keudeh tuah. Nyang poh 3 malam ka, ulôn hawa ku boh jambé, boh jambé meulabôk. Ampat boh jambé kaca na, hana kaca, kaca, kaca likot pih na hai. Lôn hai, lôn hawa boh meulabôk. Bupudeb honda, plak kejap blang duphat. Na boh jambé labôk teungku. Adak na meusikilo mantong. Oh man teungku ban abéh mantong sak nyoe. Adak na karang si ubi reuen keudeh neujak. Geupudeb honda ubi reuen geujak. Trok ubi reuen, trok keudeh geulang tham. Na boh jambé labôh inoe. Oh man hana teungku kabéh ban sak nyoe ban. Geupudeb honda lom geujak keudeh krueng manéh. Hana silom geuputa lom. Hai geupike geupeudong honda geututôp mata. Oh meulabôh geujak. Geupuwoe boh meujambé labôh siga minggu, meucukot lom pahlawan. Padahai ka tajok ka hai lom, mangko meunan ureueng inong. Buleuen nyang keulimong le that pu hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh. Buleuen nyang keutujôh ka makanan gob ba. Ka gamé makanan lé mak geutanyoe. Ka geupeusiyuek lueng, iroe geuphon-phon beuke pu lueng, beuke lueng irigasi awai. Geukheun lé awai, "Hai teungku, nyoe singoh reuncana tajeuet peusiyuek lueng. Kèe ka steady, kubra steady, kubeuke yue peusiyuek." Padahai kon lueng nyan. Hana muphom droe keu awai, peusiyuek lueng. Nyan mé khauri geutanyoe dumpeue ka duek pajoh khauri. Buleuen nyang keutujôh, buleuen nyang keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa. Lahé geutanyoe butuh pengorbanan juga. Watèe lahé geutanyoe. Ci neukalon watèe lahé geutanyoe. Watèe lahé geutanyoe pengorbanan luar biasa neukalon mak geutanyoe. Cukôp hék watèe lahé, nyan pulom cukôp hék that. Pulom lahé han jeuet teusuet-teusuet watèe lahé. Ha, tuah hôi Kak Cah. Kak Cah. Kak Cah. Kak Cah bidan gampông. Hôi Kak Cah poh 3 malam. Kak Cah. Assalamualaikum, Kak Cah. Waalaikumsalam, Putra. Nyoe peurumoh droe keu ipak, han kutu'oh pih, han kutu'oh pih ka meujeih teuntang lagée ci neujak droe ni, garanti droe ni puléh. Lagée geujak kaca, ban kaca, nèk ca. Lampu hana i rumoh bang geucilok-cilok jaroe geubuka, krum rhot banting. Keurhot pintoe, pintoe keunoe, pintoe jameun ka ikat ngon ija, geutarék-tarék. Alah, pintoe meudua ka tem rhot. Dudoe geucok bajée geucilok, srat geucilok keunoe. Geumat-mat han trok-trok bajée, padahai salah sôk roh geusôk bajée kutang. Hai hana lampu. Geusôk-sôk. Geukheun lé bang lah. Hai, ka siap, kaca. Kapreh ilée teungoh kumita bajée hana kudupat. Ka trok bajée. Wéng tangen. Tangen. Nai dari inoe keudeh bulan dupat wéng tangen. Pengorbanan ureuëng syik luar biasa ka neuk wéng tangen. Keureueng iet, keureueng iet, keureueng iet, iet, keureueng at, keureueng iet, keureueng at, keureueng iet, iet, keureueng at, keureueng iet, keureueng at, keureueng iet. Tuap lé rhot ranté, peuék ranté lom. Trok keudeh rumoh kaca. Trok bak nyan nèk ca, nak geukalon. Oh, nyoe ka meulaén nyoe. Kiban meulaén? Nyoe kon droe ka gob. Oh, gob. Bunoe droe ka? Bunoe droe nyoe ka gob. Cok jampli. Geuyue cok jampli, jampli. Jampli kléng, geuyue teuet. Kon jampli kléng teuet. Jangankan geutanyoe kaméng lakée idin. Pudeh mata geuteuet, snap geuteuet. Geuduek lam teupeu ka nèk ca. Ka geumeu'en nèk ca. Pajoh di baran, pajoh di siti. Keupeue neukhém? Nyan nèk ca ka geumusu. Sinyak nyan na tabah keuhai, tabah keubiri. Beuputéh pa, beuputéh bibi, beuputéh mata, beuputéh gaki-gaki. Sinyak nyoe na saboh keubiri. Kaôi, sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, beuputéh mata, beuputéh bibi. Pat tamita meunyoe kon taceuret samprot. Plak lahé. Beutôi lagée nèk ca. Plak lahé. Oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, ah. Ka lahé geutanyoe. Geukheun lé nèk ca, peuék droe. Nyoe ka banjir darah. Cok darah, plek, ban cok aneuk. Biasa ma bidang lagée nyan. Talahé aneuk, kipang kiwa, boh ceudip, boh ceudip aneuk agam. Uma aneuk nyoe cukup lagak. Iya, hai dodo lagée ya. Hai. Teunang that. Plak bak geutujoh-tujoh, krup geudek, irai rukôm di athée yub. Nyan peungorbanan jih neukalon. Kiban peungorbanan. Rasulullah, tiep buleuen trok malaikat, 2 buleuen lam kandongan. Maka watée nyan lahé Rasulullah, singkat cerita lahé Rasulullah. Watée lahé Rasulullah trok dua droe bidan mi. Watée lahé Rasulullah trok dua droe bidan. Nyan dudoe tho mi, tho bidan. Tho bidan mi. Dewi Persik, boh pane? Peubuet Dewi Persik jih Jakarta. Tho? Hasiah dan Maryam. Lam kitab aneuk dikir geutanyoe keunan ibaca, "Hadara ummahu lailata maulidihi Hasiyatu wal Maryam." Dikala lahé Rasulullah, troklah dua droe bidan, Hasiah dan Maryam. Maryam kon Meuria, Maryam beudé. Maryam ibu daripada Nabi Isa, hana ayah. Allah Taala neupeugah, Ruhul Qudus geujaga Maryam nyang taat kepada Allah Taala, nyang taat. Maka trok Maryam. Maryam itu adalah mama, ibu daripada Nabiullah Isa alaihissalam. Nabiullah Isa alaihissalam watée nyan lahé, hana ayah. Yahudi beungéh that, jak tanyong bak Maryam. Maryam, nyoe teupo aneuk? Nyoe teupo aneuk? Toh lakoe keuh, toh nyoe, toh jéh? Sehingga geujaweueb lé Nabiullah Isa lam ayôn deungon izin Allah, "Lôn Allah nyang peugét. Khalaqtullah, Allah nyang peugét lôn." Nyan mak Nabi Musa alaihissalam. Maka hana lé masa nyan jinoe. Bék tapeusaban-saban ngon watée masa Nabi Musa, mak, apa, Isa alaihissalam han saban. Ban ka hana ayah hanteuk ka keurana, oh, nyoe aneuk lagée geubi lé Allah hana ayah. Hana nyan, khusus keu Nabi Isa. Kemudian Hasiah. Hasiah nyan soe? Yaitu peurumoh Fir'aun. Timbul pertanyaan, pakon meukawen ngon Fir'aun, pakon trok nyan? Dalam sejarah mengatakan Hasiah, karena Fir'aun, akai Fir'aun lôn peugah. Akai Fir'aun ata ureueng inong-ureueng inong nyang lagak-lagak mandum meukawen keu jih. Sabab Fir'aun le péng, Fir'aun kaya, asai nyang lagak-lagak mandum meukawen keu jih. Mandum meukawen ngon jih, teumasok Asia. Asia ureuëng taat keupada Allah. Geumeudoa, "Ya Allah, lôn ka lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Neujaga keuhormatan lôn, ya Allah." Maka geujaga. Maka Asia watée Fir'aun, Mi, mantong ék neudeungoe, Mi? Bunoe janji ngon Pak Camat poh 2. Nyoe awai mantong. Fir'aun watée pakat berhubungan intim, nyoe basa kitab jimak, bersentuh tubuh dengan Hasiah. Karena dua boh versi. Nyang pertama, Hasiah hantom pernah geuéh ngon Fir'aun, Hasiah asli. Watée éh ngon Fir'aun, geuangkat lé Allah, geujok Hasiah rakitan. Man rakitan, keunoe nanggroe. Hasiah rakitan, syaitan geupeugöt. Hasiah rakitan, tatimbak nai meusutan. Lagée budé geutanyoe jameun keunan tatimbak, tarok-rok 20 goe sineuk timbak, céh, pleh, ikeue teureun budé. Nyang budé hu keunan jameun na. Meunoe cit, Hasiah. Lam saboh seujarah teuk, Hasiah watée geupakat lé Fir'aun, kheun lé Fir'aun, "Hasiah, eh Hasiah, na lôn bangon. Malam singoh geutanyoe meunoe." "Gét," kheun Hasiah, "gét." Maka watée nyan, tamong lah ka seupôt lheueh-lheueh bu meunyoe basa geutanyoe tamong lam kama. Watée tamong lam kama, Hasiah ka duduek ateueh kasô. Ka duduek ateueh kasô Hasiah, ka duduek ateueh kasô. Watée geutamong Fir'aun lam kama, plak, bée cukôp mangat bée. Bée lam kama cukôp mangat. Cukôp mangat that-that bée meuhapit-hapit Fir'aun, meuhapit-hapit, meuhapit-hapit, lagée ipiep banja dua bak, krutum rubah hai. Rubah Fir'aun jaga singoh beungoh. Jaga singoh bée peue, bée wangi, minyeuk kasturi geupeutreun lé Allah, bée Hasiah. Geutanyoe meunan cit, watée tatamong lam kama, watée tatamong lam kama, plak geutanyoe tatamong lam kama, meuhapit si, meuhapit si, tuam rubah. Tatanyong, "Peue bée, bée khée, peurahai bée ceumeukam peurumoh teuh." Kon wab bée mangat bée, bée ceumeukam peurumoh teuh. Tak lhôh malam pat bée bangke dikoh, pat bée bangke dikoh, pan tak lhôh kruak ta-eu bak aki peurumoh binoe kau, bée kacalimon aki. Angkeu inan bée. Geutanyoe pinthan teuti kon bée mangat. Hai mi, meutuléh di dalam kitab Uqudul Lujain karangan Imam Nawawi Umar Al-Bantani. Ureuëng inong sunnah hias droe lhée boh teumpat. Nyan ingat beutép. Malam nyoe nyan mantong. Ureuëng inong sunnah hias droe lhée boh teumpat. Yang pertama, dikala suami berangkat dalam perantauan. Dikala suami pulang dari perantauan. Lakoe geutanyoe, nyang na keureuja i Medan, nyang jak Malaysia, nyang na jak keudeh u Malaysia, seterusnya. Bahkan, geutanyoe hanjeuet tapuasa sunnah sigohlom idhin lakoe teuh. Reuncana taneuk puasa uroe Senin. Nyan tuwah lakée idhin bak lakoe. Kadang cit lakoe geutanyoe ka 3 minggu ka geupuasa, geuneuk buka bak uroe Senin ka tapuasa geutanyoe. Lakoe geutanyoe ka 3 minggu ka geujak-jak bak moto. Paih geuwoe bak uroe Senin, geutanyoe teuga jih geutanyoe, ka tapuasa geutanyoe. Desya huköm. Lakée idhin. Sunnah harus lakée idhin bak lakoe. Ka, sunnah hias droe dikala suami pulang dari perantauan. Watée woe lakoe geutanyoe, tanyoe mi beulagak teuh. Lakoe geutanyoe keuneuk woe kadang cit meurantau ka sibuleuen, nyan beulagak geutanyoe. Nyan bajée-bajée beulagak bulée-bulée geutiek, koh mandum ju. Nyang badé beubeureh ju muka-muka, beubeureh beulagak aju, beusteady ju, beubeureh ju. Plak, até trok lakoe geutanyoe babah rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muah! Ka com bak jaroe lé, teunang bèk keu latét. Ya Allah, cukôp lagak mana miet droe ku mantong beurah 3 buleuen ka kukubah, ya Allah, cukôp lagak mantong meugeudét-geudét, ya Allah. Cukôp lagak mantong, ya Allah. Teunang. Nyoe boh pané ureueng inong lakoe woe jiôh gobnyan lalée ngon bungong. Bungong ngon bak leubue. Di bak leubue meutuwah nyan pih macam nan ni. Janda bolong. Janda robek. Janda dua anak. Janda, macam nan bungong. Padahai nyan bungong, bungong bak leubue. Bak leubue. Bahkan di Aceh Timu na geuteutat hana geudoe lé, lé mita bungong. Geuthat gawat keujadian. Bungong ngon bungong dum geutanyoe. Maka lakoe woe geutanyoe hana teuh. Lakoe hana, keupat geutanyoe ka ujong bak siren gob dak bungong aja. Eh, lho. Nyang syuting-syuting aju. Nyang peuék bak Facebook, Facebook aju. Nyang beujih peuék aju. Hai gas, sampai kok le bungong gas. Tinggai di ujong bacu, ék le bo gas. Tinggai di ujong bacu gas. Bék lé meunan geutanyoe. Watée woe lakoe beuna geutanyoe rumoh. Keudua, jinoe nyoe thon 2020 droeneuh lalée ngon bungong. Jameun kamoe agam nyoe. Memang geubalah lé Allah karma nyan. Jameun geutanyoe lalée teuh, cukup brat lalée teuh jameun ngon batée teuh. Ka ngon batée giok, ngon batée solar, ngon Pertamax, bensin, Pertalite, lalée teuh. Lalée deungon batée jameun. Sehingga geubalah deundam lé ureuëng inong. Nyang yo teuh singoh thon 2021 bungong keu lé nan nyan bungong. Janda, bunoe janda, singoh duda bolong. Duda dua anak, ka meuramah. Ka lalée ngon nyan geutanyoe. Di aneuk muda laén lom lalée lam thon 2020, lalée ngon chip ma geuh. Lalée ngon chip. MUI dan MPU Aceh telah memutuskan chip nomino huköm jih hareuem. Geutanyoe tameu'en chip 24 jeuem. Pernah ikheun serektor, peue ikheun na? Sreter. Hana roh kalkalah kiban? Skater. Tiga skater, dua skater, bloe chip nyan. Abéh péng bebe ngon na. Lheueh nyan gadôh barang gob, gadôh nyoe, gadôh jéh. Dubna ka lalée geutanyoe ngon chip. Aneuk-aneuk muda lalée ngon chip. Generasi Islam lalée ngon chip. Ubé-bé na ulée mi ka tabloe HP ka neuk. Ubé-bé na ulée. Neusayang keu aneuk neuh mi. Neusayang keu aneuk, bék neubloe HP lé ngon ubeut. Kok bahaya neubloe HP. Jok peundidikan agama ilée. Bak-bak dayah, bak-bak balée beuet. Bék sampai aneuk geutanyoe lalée ngon chip. Dari manyak ka lalée ngon chip, 20 thon nyang akan datang, jeuet keu geuchik-geuchik chip. 20 thon nyang akan datang aneuk geutanyoe jeuet keu teungku imum, teungku imum chip. Jeuet keu camat, 20 thon nyang akan datang camat-camat chip. Jeuet ketua pemuda, 20 thon nyang akan datang aneuk geutanyoe bék na ulée. Ketua pemuda chip. Tinggai kheun teungku imum, hai teuh chip yôh. Kheun bak teungku imum, kheun teungku imum bak geuchik. Teuh chip yôh, boh pane bakée hana ke. Bak ketua muda bai. Bak ketua muda geuyue lakée chip. Ingat, generasi Islam akan hancur dikala HP na bak jaroe aneuk geutanyoe maséng-maséng. Maka nyang galom-galom neubloe HP keu aneuk neubloe. Neupeubloe tanoh-tanoh blang neubloe HP keu aneuk neuh. HP aneuk miet bék-bék na ulée ka tabloe HP, HP Android. HP Android tabloe keu aneuk teuh. Nyoe macam na lam HP nyoe. Jibuka lé aneuk geutanyoe situs macam pun. Dumpeue na. Bak HP dumpeue na, ban tabuka na www.bohmanok.com, itu buet boh manok. Peue peureulée seutôt bak Google, peureulée dumpeue na, filem porno lagée biasa bak YouTube dumpeue na. Aneuk geutanyoe 24 jeuem lalée ngon HP, kon han jeuet HP. Apalagi nyoe masa Covid. Covid nyoe, Covid-19 keunoe nyoe. Covid pakai masker, ingat masker, ingat Covid. Nyan bacut salah inan pemerintah. Ka keu idrop, ka keu idrop ku malam nyoe. Nyan salah bak Covid nyan bacut. Ingat masker, ingat Covid. Padahai salah, padahai tamah beuet teuh. Ingat masker, ingat Allah. Pakai Covid. Eh, pakai masker. Ingat Covid, ingat Allah, pakai masker. Nyai tamah beuet teuh nyang kok lagak cerita. Nyoe pakai masker. Oh, tajak pakai masker Covid. Iperiksa, bahkan ada baca bak-bak berita, irazia. Irazia, ikulai peupré. Dayah-dayah pré watée nyan, Covid. Periksa demi periksa, keunong denda sekian-sekian hana pakai masker. Bak balée, bak dakwah hanjeuet peugöt, karena keramaian, beukerumun keramaian. I laôt hana soe periksa. I laôt watée tajak u laôt, watée takalon hana nyang pakai masker. Hana mandum inan inong agam ka meuteumpat hana nyang masker, ngon le pakai maspion dum inan. Bak-bak keudè kupi, bak-bak wifi, pakon hana razia keunan. Kon beungéh teuh Covid nyoe na. Sehingga Ibnu Hajar Al-Haitami mengarang saboh kitab Madza fit Ta'un. Sehingga Ibnu Hajar Al-Haitami mengarang saboh kitab tentang penyakit wabah taun. Kon masa nyoe mantong, jameun-jameun ka na taun. Watée masa Khalifah Umar bin Khattab sudah ada taun. Watée masa geutanyoe jameun nèk-nèk geutanyoe na keunong peunyakét taun. Karena peunyakét taun nyan lah sigoe keunong maté tanyoe virus. Ban maté, keunong langsung maté. Golom sa inoe ka meuninggai idéh, golom dua inoe ka sa inoe. Cukup le ureuëng maté watée nyan. Tapi ulama-ulama geutanyoe nyang na di Aceh geupeugöt partisipasi, geuikot geuyue kheun, wa qul jaa, wét-wét rata gampông. Jameun hana lampu ngon buloh mat. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wét-wét rata gampông tiep peunyakét taun gadôh. Mana pemerintah? Na pemerintah jak peugöt lagée nyan? Hana. Meudeh peugöt pemerintah, jak jak ipeugöt pemerintah bak kantô-kantô ipeugöt pengumuman, nyoe uroe nyoe lé geutanyoe tazikir bersama untuk mengusir taun, peugöt. Hana. Nyoe pakai masker, nyan saboh teuk masker keunan ngon model tub nyoe. Na nyang tub nyang kaca nyoe, nyan masker, padahai kan virus secara akai tapike, virus kan kop ubit daripada kuman, leubeh ubit daripada kuman virus. Tatôb nyoe man virus, hai doh tamong rot yub keunoe watée. Nyang tatôb ngon kaca, plek tatôb kaca, rot yub han jeuet tamong, takheun lah tatôb masker rot noe ka jeuet. Marta nyang kaca-kaca tatôb rot noe, han jeuet tamong. Peue bangai virus, oh nyoe han jeuet kutamong ikée rot noe, rot deh kutamong. Maka ingat, kon salah kon tapeuhana, kami siap ikut protokol kesehatan, protokol kami siap. Di mana pun kami dakwah, kami ingatkan tentang COVID. Tetapi jangan dipermainkan gara-gara COVID. Jangan dipermainkan gara-gara COVID. Beuet han jeuet lé, kula han jeuet lé. Aneuk geutanyoe anco generasi. Jadi kalon seumeunjak baroesa buleuen 3 baroesa geutanyoe pre kula, dubna aneuk ék takawai lé geutanyoe. Padubna aneuk nyang poh droe, bahkan ureuëng syik bunuh diri dikarenakan guru diwajibkan oleh guru untuk membeli HP untuk anaknya karena belajar secara online. Padubna ramé nyang maté baroesa. Dubna generasi geutanyoe Islam. Maka kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, na neubloe HP keu aneuk, jaga. Siuroe sigoe lakée HP bak aneuk, "Neuk, keunoe mé HP neuk," ayah peuriksa. "Neuk, keunoe mé HP neuk," mak peuriksa. Cok HP aneuk, peuriksa peue dalam. Kadang cit filem porno dalam tu. Itu'oh droeneuh kiban akai neuh. Itu'oh droeneuh kiban. Nyoe kon haba dajeue lôn peugah. Realita terjadi. Bak saboh pesantren, hana lôn peugah nan pesantren. Realita terjadi, filem porno meuribée dalam watée tacok HP. Maka generasi Islam harus geutanyoe jaga. Terjadi perzinaan di mana-mana, efek HP. Efek HP. Maka neujaga beugöt HP. Yang muda-muda, jangan buangkan generasimu. Jangan pernah membiarkan akal sehatmu membunuhmu gara-gara COVID, gara-gara game chip domino. Bék nyan tapike lé geutanyoe. Nyan bah meunan, seunang that Cina nyan. Sigoe tateugong jih, lé, lé lidah abah, lé, lidah abah. Sigoe tateugong jih, lé, lé lidah gih, goyang-goyang Cina. Tamong lé péng, geutanyoe teungok di teuplong abah-abah, ié babah beureuja-reuja. Meugreb tan, isya tan, suboh tan, lalée ngon tanyan. Di droeneuh ureueng inong lalée ngon bungong. Nyan hati-hati. Nyang keulhée mi. Sunnah hias droe nyang keulhée, yaitu dikala geutanyoe éh malam. Geutanyoe éh malam ngon lakoe sunnah meuhias droe. Pakai bée wangi-wangian, sikat igoe mantong ku malée teuka umu 80. Hana dijeuet boh lé bée-bée wangian, minyeuk angén hana dijeuet. Balsem hana dijeuet peuleueh bak ulée neuh. Minyeuk wangi hana dijeuet. Disunahkan. Nyan meunan mé, bék tanyoe watée taéh ngon lakoe neuh mantong bajée daster, mantong tapruh-pruh bunoe lam asap. Nyan bajée daster nyan pi meugulong-gulong, meugulong-gulong lagée dah kompor. Nyan bak tilak jakrong, wuh, tapruh, wuh, tapruh. Abah tapruh geuntôi teubiet ju keudroe. Nyan hana rhah-rhah droe, nyan muka mu minyeuk éh ju ngon lakoe, peugah di lakoe, lakoe keuh hai geuéh rumoh, memang nyan hana seutia. Pane seutia burông sajan tu. Peugah deuek kamoe hana nyoe hana jéh, geutem duek bak keudè kupi lakoe droe ku. Teungku kok brok kai lakoe droe, geuduek bak keudè kupi. Tapi meunyoe lagak neumeunguh droeneuh, insya Allah, lagée magnet. Hai, lagée magnet. Pernah ban jalan droen cukup lagak, aneuk bunoe baleue manoe cukup lagak, geutem pajoh bu rumoh daripada bak warong. Malako geutanyoe lagée haba tapeugah bunoe. Tan geutem. Maka jih droeneuh mi, sunnah nyan lhée macam. Dikala lakoe pulang dari perantauan, dikala lakoe pergi dalam perantauan, dan saboh teuk sunnah dikala lakoe geutanyoe, watée dikala geutanyoe taéh ngon lakoe, sunnah beuwangi-wangi. Beuwangi-wangi, karena innallaha thayyibun wa yuhibbut thayyibat. Allah lagak dan geucintai nyang lagak-lagak. Droen sunnah huköm jih mi. Mi, droeneuh mi, meutuléh di dalam kitab Durratun Nasikhin karangan Syekh Utsman. Ureuëng inong mi hana wajéb geuseumeurah. Nyan neudeungoe malam nyoe. Hana wajéb seumeurah. Hana wajéb puasa, hana wajéb puasa. Hak karab seunang, oh, mandum kukok bereh hana wajéb. Hana wajéb seumeurah, hana wajéb tagun bu, hana wajéb jak u blang. Hana wajéb droeneuh. Wajéb droeneuh cuma ta'zim li zaujah. Ta'zim kepada suami, ikram kepada suami, muliakan suami. Hana wajéb tagun bu. Nyan, enteuk bék woe rumoh tunyok lam mata lakoe. Nyan, na deungoe. Na deungoe. Geupeugah lé teungku meunan hana wajéb tagun bu, hana wajéb rhah bajée, hana wajéb geumeusok, ék neulie. Bék meunan. Bék meunan enteuk, nyan hana treb neutrön rot jeunla meunyoe meunan. Bék meunan, mi, pakon neutem lagée nyang geubi pahala syahid bak siuroe. Itanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah," ureuëng inong jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kamoe, ya Rasulullah, peureulée jihad, ya Rasulullah. Peureulée lagée ureuëng agam, ya Rasulullah, neuk mat-mat bak parang, ya Rasulullah, neutiyueb Yahudi, neutiyueb ureuëng kafé, kafé harbi." Kheun lé Rasulullah, "Hal laka zaujah? Kamu mempunyai suamimu?" "Na'am, lôn na lakoe." "Hal laki ibnan? Apakah kamu mempunyai anak?" "Ada." "Irhis." Hai, uroh lakoe, uroh peurumoh. Geubi uroh lakoe, uroh aneuk. Geubi pahala lé Allah, lagée pahala kamoe ureuëng agam syahid lam prang. Ha, geubi pahala syahid keu droeneuh mi. Maka mi keu kamoe agam geubi lé Allah akai panyang. Nafsu ubit, di droeneuh geubi nafsu teuga, akai ét. Maka jih, mi, droeneuh watée kupeugah nafsu teuingat ateueh kaso, kon masalah kaso. Bék teuingat neukeunan ilée. Nyai kheun nafsu mi meunoe. Jih neukalon, kamoe agam geubi panyang akai droe nafsu. Ci neukalon, galom awot jilbab nyoe ka na jilbab laén. Galom awot bajée nyoe ka na bajée laén. Galom awot tah nyoe ka tah laén, peugah lé bak lakoe. Singoh pesta beuna bajée pasangan meulhée boh keunoe lakoe hana kapeureumeun nyan. Keuneuk ureuëng nyoe, nyan eu nafsu geubi lé Allah Taala, maka geubi akai ét, saboh geubi akai nyoe. Meunyoe geubi panyang akai, kohé teuh. Maka jih geubi ét panyang, geubi ét akai lé Allah. Maka kamoe geubi panyang akai, maka jeuet meukawen peuet. Hai, jih rukok na neu rukok. Rukok Samsu ka tuléh dua lhée peuet hana tuléh sa. Nyan sa Panama. Rukok Samsu dua lhée peuet. Maka lam Quran ka masna wa sulasa wa ruba. Jeuet peuet maka geubi panyang akai kamoe. Iron panyang nafsu, peue-peue ngalak lawan. Saya kata rupa kidem, saya kidem dan dupa kamoe agam teungoh mé Honda. Nge, nyan mata droen lagée wartawan, lagée CCTV. Nyan bak keudè rata. Mantong la, kheun bak lakoe lé sira pancéng likot. Abah tong punyueng lakoe. Lagak tang bajée jih warna mirah. Nyan lagak. Warna ijo jih pih lagak. Cukup, cukup lagak nyan warna peue warna lé. Oh, mak, nyan peugah haba sidroe. Lagée beuet kitab masalah, jaweueb keudroe, seuôt keudroe. Peugah haba sidroe. Jak peudeungoe bak geutanyoe. Plak darhé munda kheun. Ilong abi, nyan meunyoe dikeudi peurumoh, peurumoh meunyoe dikeudi lakoe abi, abi hôi. Hai sabat cara hôi macam-macam, cara hôi lakoe macam-macam. Meunyoe teungku-teungku lagée lôn, ihôi lé peurumoh lôn, abi, leupie até teuh. Lôn kuhôi keu ma aneuk miet, umi. Ah! Leupie até teuh. Meunyoe aneuk-aneuk miet barô meukawen lam thon 2020 baroesa, kon nyan ihôi. Laén lom ayang, ayang ihôi, ataupun beb. Beb ihôi, ayang beb. Ma meunyoe ka meukawen ka na umu-umu 33 thon, pane nyan hôi. Ka laén lom cara hôi. Hai eu! Nyan cara hôi lakoe. Teuh lakoe bak dapu. Eu hai! Peue lé di? Hai ék neupeulén keudè kompor nyan, kok raya kahu. Hai ék hai. Nyan cara hôi lakoe, padahai jih beumeusra hôi lakoe. Disunahkan hôi lakoe beumeusra, hôi peurumoh beumeusra. Rasulullah neuhôi keu Aisyah cukup meusra. Peurah geuhôi, "Ya Humaira, wahai merah kemerahan." Karena wajah Siti Aisyah dikala tersenyum merah dan dikala marah juga ikut merah. Maka geuhôi, "Ya Humaira, wahai merah kemerahan." Memang asli nyan, keurakitan asli. Maka geuhôi lakoe geuhôi, "Ya Humaira." Jujur geuh, seunang até lakoe. Jujur geuh, seunang até peurumoh. Ma meunyoe droeneuh jujur, meunyoe kamoe jujur, droeneuh sakét até neuh. Hah? Nyan dikeue peurumoh di itam. "Oh, dek kling, oh!" Na sakét até neuh. Nyan sakét até nyan tunyok ji lam mata. "Ai, bak kling, bak si kling nyoe ka 10 boh. Kling, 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 kling." Nyan ka dawa aju panyang ah. Maka tanyoe leubeh göt bèk tajujur. Nyoe brat that tajujur mubake. Rasulullah geujujur seunang até peurumoh, geutanyoe jujur malapetaka woe rumoh. Rumoh Rasulullah biôk mi. Cukup biôk Rasulullah. Bahkan Rasulullah lam sejarah, lam hadis mengatakan Rasulullah watèe neubeudôh éh meuri. Encit tika bak rueng. Tapi teubiet su labah Rasulullah, "Baiti jannati." Rumoh lôn, syeuruga lôn. Tanyoe rumoh ubé raya. Akhé geuh dumpeue na, tapi takheun, "Al-baiti nari," rumoh neuraka lôn. Tiep uroe tamubake. Maka sunah droeneuh mi, maka trok Hasiah dan Maryam lahé Nabi. Maka watèe lahé Nabi, watèe ka lahé Nabi, na lahé Nabi, kheun Aminah, yaitu na sidroe lamiet. Soe nan lamiet mi? Soe nan lamiet? Suwaibah. Kheun lé Aminah, "Suwaibah, na lôn ka na. Tapeugah lé bak abu aneuk lôn ka lahé." Gét, geuplueng Suwaibah. Geuplueng cukup teuga geuplueng. Ié geudong, ban geukalon keu abu. Ban geukalon bak abu, padahai geujak plueng bak Abu Lahab, geuyue bak Abu Thalib. Meurumpok ngon Abu Lahab, prek geukheun bak Abu Lahab, "Abu!" Hék that. Cukup hék geuh. Sehingga lé hék geukheun lé Abu Lahab, "Uma pakon teuthèk lidah keuh, ka jieb ié lé." Maka geujieb ié lé Asiah. Ka lheueh geujieb ié. Ijih dakwah hana iklan payah. Meunyoe lam TV na iklan. Meunyoe lagèe artis ka ikheun-kheun lagu, meusti ikheun lagu. Bah ikheun lagu. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। Man dakwah meusti teugri. Hasiah, dudoe trok Suwaibah. Ha. Ah, na peue peugah ni? Maka jih hana istirahat, maka pajoh akai ureueng dakwah. Ka mah hana watèe istirahat. Maka geujok ié lé Abu Lahab. Plak geujok ié. Suwaibah. Abu, putra. Aneuk Aminah ka lahé. Puro agam. Beutôi ka peugah? Beutôi. Meunyo hana kugidham keu jeuet, kubrok akai Abu Lahab. Meunyo hana kugidham keu jeuet, jeuet swear gitu loh. Ha, bak kheun swear loh. Beutôi, plak seunang that Abu Lahab. Cukup seunang Abu Lahab, geugrop-grop Abu Lahab, geukheun lé Abu Lahab. Karena nyan Suwaibah lamiet daripada Abu Lahab, geukheun lé Abu Lahab. Suwaibah, uroe nyoe cukup seunang lôn Suwaibah. Gara-gara lahé aneuk keumuen lôn, aneuk agam lôn, meusaboh agam, cukup seunang lôn. Uroe nyoe Suwaibah, gata Suwaibah, lôn peumeurdeka gata Suwaibah, bebas dari lôn. Geupeumeurdeka sidroe lamiet, sidroe budak, kon budak boh bak muka. Sidroe lamiet geupeumeurdeka. Padub yum lamiet teungku, yum lamiet, yaitu 1/3 daripada kuda, daripada unta. Saboh lamiet lhèe boh unta yum jih. Man takheun jih unta nyang pijuet-pijuet 50 juta takheun jih. Lhèe boh unta berarti 150 juta. Abu Lahab keu khauri Nabi Muhammad, lahé Nabi geumeuseudeukah, geumeukhauri 150 juta. Abu gampông nyoe padub abéh le? Paléng-paléng watée caleg droe, watée caleg lôn anggota dewan, paléng-paléng nyan na leumo saboh iték nyan pih ka pijuet. 7 juta teuka. Dum na hayeue that, hayeue Abu Lahab Ghauri nyoe. Maka Abu Lahab geumeulumpoe lé Ibnu Abbas. Meutuléh di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, geumeulumpoe Ibnu Abbas bahwasanya Abu Lahab tieb malam Senin, tieb malam Senin geupeuringan azeub kubu, kon geupeupré, bék salah peugah. Kana hana pré, geupeuringan. Seuringan-ringan jih dum na teungku, geupeugöt silop saboh daripada neuraka, daripada apui neuraka. Silop nyan ban geusôk, watée geusôk baki meuleleh utak Abu Lahab, nyan ban ringan dosa. Nyan ban ringan Abu Lahab, geupeugöt silop, sigoe sôk silop meuleleh utak Abu Lahab. Nyan seuringan-ringan. Tieb malam Senin, phui bacut Abu Lahab. Nyan ka hana tem ibadah, hana tem puasa. Hana tem seumayang, hana tem boh jakeuet, hana tem jak haji kaya tu bah. Adak hana tem, watée lahé Nabi neupeurayeuk mantong. Adak hana pulaén na lagée Abu Lahab pré malam Senin. Nabi, maka woe peugah lom bak Aminah, "Aminah, ka lheueh lôn peugah bak soe? Bak Abu, Abu toh, Abu Lahab, keupeue bak jih ka peugah? Keudeh hai bak nèk, bak Abdul Muttalib." Geujak, geuplueng lom Suwaibah, geuplueng, "Abu, aneuk Aminah ka lahé cucoe droeneuh, soe nan?" "Soe ro? Peue ro?" "Agam." "Soe nan?" "Lôn boh nan Muhammad." Nama Nabi di alam dunia Muhammad, di Lauhul Mahfud, di alam nyang jiôh, yaitu di alam langét, nan Ahmad. Jadi geuboh nan Muhammad. Maka watée geuboh nan Muhammad, geucok lé Nabi geuwoe, srek geuwoe, geumè geupuwoe, óh lheueh geupuwoe geupeukeulileng Ka'bah deungon geukheun, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Nyang geukheun geugiléng goh, nyang geupuwoe. Watée geupuwoe nyan trok lam-lam malaikat. Trok malaikat geucok Nabi Muhammad geutanyoe. Meutuléh di dalam kitab Berjanji nyang ibaca lé aneuk geutanyoe watée kisah, watée lheueh dike nyang ibaca kisah. Icok lé malaikat geupeuék u langét, geupeugah bak cicém-cicém, "Cicém-cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém ikupruk-kupruk bulée seunang lahé Nabi. Geucok lé malaikat geumè lom u laôt, geupeugah bak eungkôt, "Eungkôt nyang na di laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt teumeugom eungkôt. Eungkôt yée, eungkôt hiu, mandum teumeugom, trok uroe nyan biléh-biléh teumeugom. Mendidih air laut dengan teumeugomnya ikan bilis. Iteumeugom eungkôt biléh, seunang. Dudoe geucok lom malaikat. Geucok lom geumè keudeh u uteuen. Ban geumè bak uteuen geupeugah, "Hai binatang-binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Seunang binatang, sehingga kaméng geurimong sapat dong. Hana lam seujarah kaméng rimong sapat dong, hana. Plak ikalon rimong, méng. Mueng kiban. Hana peue ka beli uroe nyoe, ka lheueh MOU geutanyoe uroe nyoe. Hanjeuet poh pakon lé wab lahé Nabi Muhammad, hana peue ka keureuléng. Hana peue ka keureuléng, ka lheueh tanda tangan MOU geutanyoe uroe nyoe, hanjeuet poh. Keu lé rimong nyoe jinoe hanjeuet kapreh adak hana meudeunggah. Maka lahé seunang binatang, bina binatang seunang. Maka ikheun lé awak nyoe. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumbah patong deungon beurhala. Iblis dipuja ka deungon syaitan, Iblis dipuja ka deungon syaitan. Nyang dara-dara, nyang tari-tari, ka jiniet kuéh di dalam cawan, óh ban jipajoh di kuéh nyan, jiseumpom sinan hana lé guna. Lahé Nabi nyoe keuh iboh nan jahiliyah. Peue arti jahiliyah? Ilap ma pungo yah. Nyan arti jahiliyah. Dumna jahé jahiliyah. Maka jahé jahiliyah hana that jahé lagée geutanyoe. Brat jahé awak nyan, kiban jahé awak nyan teungku. Jahé awak nyan arak imanoe. Arak imanoe. Timbul pertanyaan, pakon imanoe? Na ngon lôn. Yaitu na ngon, na ustaz, yaitu nyang di Medan lôn tanyong. Kiban sehingga sejarah Awaknyan imanoe ngon ié arak, ipeugah, karena di Arab dua musim, 6 buleuen musém panas, 6 buleuen musém dingin. 6 buleuen musém dingin meukhok-khok nyan kobrat sijuek hanjeuet teubiet. Watée musém panas cukôp brat seuuem that-that, sehingga watée tateubiet, teubiet darah lam idong, sehingga brat that seuuem watée musém nyan, ié arak imanoe. Nyan peunyeubab imanoe ngon ié arak. Maka jahé-jahé geutanyoe hana saban ngon jahé jahiliah. Adak tabloe-bloe kupi kon talakée kupi jahé. Teuh kupi jahé teungku saboh. Kupi jahé talakée, hana takheun teuh teungku kupi jahiliah saboh. Hantom takheun. Maka jahé-jahé geutanyoe hana that parah ngon jahiliah. Maka ureueng inong watée nyan hana yum mi. Ureueng inong hana yum ibarat kueh. Ibarat kueh. Maka droeneuh mi, deungon peujuangan Rasulullah ka neutem meukhauri. Leupatan sayang takalon umi. Bak geupéh campli teujoh ié mata. Leupatan sayang takalon umi, bak neupéh campli teujoh ié mata. Ié mata, ié mata teujoh, bak neupéh campli, minyeuk kasturi Allah neutuka. Ié mata, ié mata teupéh, bak neupéh khanduri, minyeuk kasturi Allah geutuka. Bunoe mi bak neupéh campli. Bak neupéh campli. Ngon batée jameun kon na bacée, taju keu plueng likot. Krum, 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 iet. Krum, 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 iet, tarhim. Jinoe pané tinggai tiga, cip, plap. Na blender. Tapi ié mata bak neupéh campli, ié mata droeneuh mi teujoh bak neupéh campli, cukôp peudeh mata neuh bak neupéh campli. Deumi neupeurayeuk lahé Nabi, neupeurayeuk lahé Nabi, neumeukhauri ala kadar neumé keunoe u meulasah, ié mata droeneuh nyang geugantoe lé Allah Taala deungon minyeuk kasturi, meutuléh di dalam kitab, yaitu bahwasanya Umar bin Khattab pernah berkata, "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Maka lé geutanyoe dalam kitab Ni'matul Kubra, dalam kitab Ni'matul Kubra karangan Ibnu Hajar Al-Haitami, inan meutuléh, "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam dirhaman, rafiqallahu fil jannah." Sibarang gasoe nyang ipeurayeuk lahé Nabi, imeuseudeukah saboh dirham, saboh bubungkoh, imé keunoe u meulasah, iniet keupada Rasulullah, geubi pahala lé Allah Taala, sahibul fil jannah, jeuet keu sahabat Nabi singoh di syeuruga. Ié mata droeneuh nyang teujoh bak neupéh campli, geugantoe lé Allah minyeuk kasturi. Hana droeneuh mi, hana kamoe agam, seandai jih ureueng inong hana. Watée masa jahiliyah ureueng inong ipoh maté. Hanjeuet udeb ureueng inong, kareuna ureueng inong adalah malapetaka bagi ureueng jahiliyah. Ubena ureueng inong ipoh maté, teumasok Umar bin Khattab, sigohlom masôk Islam, sigohlom geutamong Islam, aneuk geuh geupoh. Umar bin Khattab. Maka droeneuh mi wajar. Maka neupeulalée aneuk neuh. Neuayeue-ayeue aneuk neuh, neuseulaweuet keu Nabi. Neuseulaweuet keu Nabi. Cok aneuk hayeue. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Cok seulaweuet. Ataupun seulaweuet laén, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Ayeue aneuk meuseulaweuet keu Nabi. Bék takheun lagu. Nyoe mi-mi jinoe, aneuk ureueng barô-barô meukawen jinoe ngon lagu tu. Cok ayeue aneuk, tumpom ayeue. Kram tiek layeue. Mat jubak ayeue, yok-yok. Kumbang-kumbang di taman, janganlah merayu. Kumbang-kumbang di taman, janganlah menggoda, janganlah menggoda. Hai geupike aneuk hana teungoh, geusilak jih krong. Geuhayeue lom, teuga lom hayeue. Tak kubiarkan. Hei kumbang, menghisap maduku walau setetes. Kheun lé lakoe, ma neupeurunoe. Nyan lagu. Bék nyan lagu. Beureukat lahé Nabi, meuseulaweuet beuleu. Syedara-syedara seumeurah, meuseulaweuet. Sallallahu ala nabi, sallallahu ala rasul, asy-syafi'il abtahi, wa Muhammad Arabi. Sira neutagon bu, sira neucok bu, cok breueh, boh lam kosmos. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu. Meuseulaweuet. Na ureuëng kadang sit teungoh meuupat-meuupat, biasa ka meuupat jak u blang. Syedara-syedara jak u blang ka meuupat. Sering meuupat inan. Iri. Iri, dengki, nyan teuh jak u blang inan peugah mandum inan. Geutanyoe mak bék na peunyakét iri dengki lam até teuh. Apabila na peunyakét iri dan dengki lam até teuh, ingat, han geuteurimong ibadah lé Allah. Wajéb tatuntut lhée boh iéleumé, fardhu ain, wajéb. Wajéb tuntut. Ilmu tauhid, ilmu makrifah Allah, ilmu fiqah, ilmu sah ta ibadah, ilmu tasawuf, ilmu yang di mana menjaga amal ibadah geutanyoe. Imam Al-Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin dinukil kembali di dalam kitab Ihya Ulumuddin menjelaskan bahwasanya asyaratun yamutul qulub, na siboh, 10 boh peunyakét até geutanyoe sehingga até geutanyoe maté. Salah saboh jih yaitu iri. Nyan iri geutanyoe nyan saboh pakét mi. Iri, dengki, khianat nyan saboh pakét. Asai kana iri, kana dengki, kana dengki, kana khianat, lhée boh pakét na. Persis lagée tanyoe bloe lontong, watée tabloe lontong hana tapeugah neuboh boh manok, neuboh boh tanyoe, neuboh boh jéh, hana. Plak neupeugah lontong iboh dumpu. Nyan meunan cit, watée kana iri, kana dengki. Watée kana dengki, khianat ujong-ujong buet. Iri, ureuëng inong iri. Na ureuëng sampéng rumoh. Na ureuëng sampéng rumoh. Gobnyan teungoh geurôn-rôn broh ikeue rumoh. Kruh, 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 kruh sampéng rumoh. Itamong moto Chevrolet saboh, ngiep tamong Chevrolet, ipuwoe leumari kulkas. Geuhôi aneuëk, geutiek peujampôh geuhôi aneuëk. Hai, keunoe kajak ilée. Ji biasa keu meunan meunyoe ureuëng meupat keu musu ubeuet. Hai, keunoe kajak ilée. Hai, neuk, keunoe. Putra, mak. Putra ipuwoe. Kulkas, mak. Padub boh pintoe? Dua boh pintoe, mak. Dua boh. Nyan meunyoe ka nyan kok bahaya. Hai. Nyan abah-abah meujeungeut laju. Hai. Bak bloe kulkas dua boh pintoe, sang-sang péng jeulaih that. Kira-kira meunyoe péng hana jeulaih, ék bi. Kira-kira meusti tajak bloe kulkas, péng beukah-beukah tayue ék tu. Meunyoe putéh tapeugah péng gob hana jeulaih. Bék awai that tapeugah péng gob hana jeulaih. Bék meunan. Nyan 3 minggu teuk ka ibloe moto. Ka ibloe moto, sreh ibloe moto. Bai phon ibloe moto, ka itaeu lé tanyoe, ka moto Avanza Veloz, 180 juta yum. Bai kalon Veloz, uman Veloz. Hei aneuk, bloe moto. Nyan watée gob bloe moto, inan ju muwat-wat geuh, teutrok ju. Wuum, tak-tak ju. Tuah mé, peuék lam moto. Up, u bukét rata. Trok u bukét rata inan ka jiimpôh. Ka jiimpôh. 3 minggu kemudian geujak ureuëng nyan, kana trép rumoh sakét 3 minggu, geujak ureuëng nyan. Plak geujak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geumé boh limo, boh apel, geujok, "Empat hana sapeue na pi." "Alhamdulillah." "Pakon?" "Aneuk sakét lôn." "Pakon?" "Darah tinggi." "Pakon inoe hat barô nak saweue lôn?" "Pane droeneuh baroesa lôn bloe moto, moto Avanza Veloz. Niet that lot ureuëng. Nam droe lot ureuëng, keu lôn na péng bacut raseuki geubi lé Allah, ka lôn bloe Pajero Sport 500 juta." Inan ju teuka. Inan ju habéh nafah geuh. Biasa gob maté teupok moto, nyoe gob bloe moto teupok. Gob bloe moto geutanyoe nyang maté. Nyan bék na peunyakét nyan bak tanyoe, pinah nyan. Maka bék na teuingat masa depan. Teuingat masa depan. Ingat geutanyoe masa depan. Bék tapike watée tajok, maka na aneuk jok bak pendidikan agama, na aneuk jok bak pendidikan agama, dayah, pesantren. Insya Allah, paten aneuk geutanyoe. Watée maté geutanyoe, aneuk nyang dong imum. Watée maté geutanyoe, aneuk dong imum. Watée maté geutanyoe, aneuk nyang seumanoe. Dumpeue urusan aneuk geutanyoe, teunang. Iseuôt lé ureuëng lam gampông nyoe ujong baju, "Ma Teungku, ék dah meukawen ngon Teungku, hana masa depan, ék bungong. Hana masa depan ngon Teungku, hai." "Eh, hai, neu-eu pat moto, pat moto putéh. Keudeh, keudeh neu-eu moto putéh. Pat, eh." "Moto putéh. Ada Teungku. Hana masa depan." Masa depan keu nyan. Keu nyan masa depan. Moto dak, umat lôn Teungku, lôn Teungku. Di jih beumeucéh hari ngon moto nyang ngon keunong ipatu, keunong dasi. Seunang ilong ukuran seunang ibu. Suroe jak ngon moto Fortuner. Seunang that. Kai meukawen, phon ék Fortuner, dudoe kai gantong ngon Avanza. Lheueh gantong ngon Avanza, ka cok moto Vios. Lheueh moto Vios, kai tamong moto Kapolsek. Ban tanjok agen sabu-sabu lét ma geuh. Seunang deh, ngon Teungku hanjeuet. Boh deungon Teungku boh meusalop. Ék bungong. Hai boh meusalop, boh ikat dupai jeuet. Bangai. Hai deungon Teungku, na masa depan, ija krong keunong jubah. Jinoe kèe jubah, singoh ka keunong luweue li. Jinoe hi Teungku keunong ridak. Hai keubah hanjeuet ridak aneuk hi Teungku. Keunong ridak. Hai duek pacau ngu pakai ridak, keu lagu man tanyoe Teungku kan jeuet tapakai keu gaul. Na masa depan. Nyang geukheun deungon masa depan, dikala malaikat Mungkar wa Nangkir menanyakan kepada kita, "Ma rabbuka, ma nabiyuka, ma ikhwanuka, ma kiblatuka, ma dinuka?" Wal ijabah sahih, beutôi jawaban, itulah masa depan yang hakiki. Nyang keu nyan masa depan nyang hakiki. Maka bèk yo-yo mi, na aneuk jok bak peundidikan agama, jok bak beuet. Han makmu gampông geutanyoe, han makmu gampông geutanyoe. Sehingga hana ureuëng nyang bi ileumèe agama lam gampông. Dayah-dayah, balèe-balèe, peunuhi aneuk geutanyoe. Bèk jok lé HP keu aneuk geutanyoe. Stop jak beuet. Meu'en HP jeuet siat, hai nan mantong adalah global. Donya teungoh global. Jok HP siat keu aneuk, eunteuk cok lom pulang, kontrol HP aneuk, jok bak peundidikan agama, iwoe beuet jak sikula, iwoe beuet jak sikula. Insya Allah ileumèe agama na lam ulèe, sehingga tingkat cerita aneuk geutanyoe jeuet keu aneuk nyang saleh. Watèe maté geutanyoe aneuk nyang dong imum, watèe maté geutanyoe aneuk nyang baca Al-Quran. Jak aneuk teuh watèe maté geutanyoe. Mi, udép lam donya nyoe dua. Sebagaimana neupeugah, "Waladatka ummuka ibnu Adama bakiya wan nasu haulaka yadhhura masrura." Dikala geutanyoe lahé, dikala geutanyoe lahé, umumnya, dikala geutanyoe lahé, geutanyoe dalam keadaan menangis. Geutanyoe taklik. Mak geutanyoe, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, kak geutanyoe, di sampéng geutanyoe peue ikhém peue iklik? Hah? Ikhém peue iklik? Watèe lahé aneuk geutanyoe, nyang klik aneuk geutanyoe, ureuëng sampéng geutanyoe peue khém peue klik? Keutawa. Dikala geutanyoe lahé, tanyoe taklik, ureuëng laén nyang khém. Usahakan dikala geutanyoe tawoe bak Allah Taala, biarkan mereka yang menangis, kita yang ketawa. Watèe lahé teutaklik, watèe tawoe bak Allah beuteukhém teuh. Nyoe kon watèe lahé pih taklik, watèe tawoe pih taklik. Ék klik, i donya pih klik, akhirat pih klik, hai pih. Maka adak paléh-paléh geutanyoe. Brok-brok akai geutanyoe. Geutanyoe mandum na dosa teuh. Mandum na dosa teuh. Brok-brok geutanyoe, geutanyoe beujeuet lagèe boh mamplam mantong. Na neudoa boh mamplam. Boh mamplam watèe ubit cukôp masam boh mamplam. Boh mamplam watèe ubit cukôp masam. Watèe ka rayeuk bacut ka meutapéh ka mamèh. Watèe ka rayeuk lom ka kunèng cukôp brat mamèh boh mamplam. Geutanyoe watèe ubit teuh paléh teuh. Watèe ka rayeuk teuh bacut ka kureueng paléh nyan. Watèe ka rayeuk teuh bacut ka tuha teuh ka tataubat keupada Allah. Hana pinah-pinah bak musala. Sabé meuratéb ingat Allah. Han geubi geutanyoe lagèe boh limèng, neuteu'oh boh limèng. Dari manyak boh limèng masam. Watèe rayeuk bacut ka masam, meutamah masam. Rayeuk lom meutamah masam. Rayeuk lom jeuet keu asam. Meukeurot asam, asam tunti lom. Watèe ubit teuh paléh, rayeuk bacut paléh lom, rayeuk lom meutreue paléh. Ka tuha teuh topi teuh ka bakèk singèt meunoe, meuteupih ngon ganyang, kruam tapi plak rhot topi, nomboi buntut lam tuwèe. Bèk meunan geutanyoe, udép geutanyoe ka han ék 100% ikot Rasulullah. Memang han ék taikot Rasulullah 100%, tapi Anta ma'a man ahabbta, kamu beserta dengan orang-orang yang engkau cintai. Geutanyoe sapat ngon ureuëng geutanyoe sayang. Rasulullah cinta keu geutanyoe. Rasulullah teubiet haba, lam haba Rasulullah watée meuninggai geuh. Watée meuninggai Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Rasulullah lahé, teubiet lam haba, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn." Lahé Nabi, umat geuingat. Meuninggai Nabi, wafeuet Nabi, umat juga diingat. Geutanyoe karab maté, teuh hana teuingat keu Nabi. Bék meunan geutanyoe. Maka dengan momentum lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari geutanyoe introspeksi diri. Mari geutanyoe nyang muda-muda, tingkatkan ibadah geutanyoe, tinggalkan game-game nyang hana peunteng. Meunan cit geutanyoe kaum mak nyang na majlis taklim di gampông, ikot majlis taklim di gampông pih meunan, aneuëk muda, ureuëng tuha, beukompak supaya gampông geutanyoe beujeuet gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Mungkin 'oh noe keuh mantong yang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Jeuem ka jitunyok poh 12 kureueng 10 minét bagian ujong pacu. Sigohlom tabeuet punggong, sama-sama geutanyoe tabeuet jaroe, nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet na awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ahyina bil iman, ya Allah, neupeudeb kamoe dalam keuadaan meuiman, wa amitna bil iman, lheueh neupeudeb neupeumaté kamoe dalam keuadaan meuiman, wa hasyurna bil iman, neubangkét singoh kamoe ya Allah dalam keuadaan meuiman, wa adkhil jannataka ma'al iman, neupeutamong kamoe ya Allah lam syeuruga Droen beuseurta ngon ureuëng-ureuëng nyang meuiman, shalihin minan nabi wa syuhada'i was shalihin. Ya Allah, neubi gampông kamoe ya Allah beujeuet gampông nyang dicontohi lé ureuëng laén ya Allah. Beujeuet gampông kamoe sibagai gampông nyang gét, baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim hadzal jamaah bi barakatin maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana minas shalihin, Rabbana hab lana minas shalihin, Rabbana hab lana minas shalihin. Ya Allah, neubi aneuëk kamoe ya Allah, aneuëk nyang saleh dan saleha, aneuëk nyang leubeh di dalam agama, nyang item meununtut, nyang item meudoa keu kamoe ureuëng syiek ya Rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina, ya Allah, neubi peurumoh-peurumoh kamoe ya Allah, wa dzurriyyatina, dan cucoe-cucoe kamoe ya Allah, qurratun a'yun, beujeuet bola mata, beujeuet keuinganan bagi kamoe ya Allah, qurratun a'yun lil muttaqina imama, beujeuet kamoe mandum ya Allah takwa dan taat keupada Droen ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mari mi, ayah, sigoe sapo tameuseulaweuet keu Nabi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.